che tange, ka kita lou ding. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kilepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvah sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi vang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kilepna. Engthoh cheh u te lunghel jong, Chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kilepna. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Leisetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kamban na dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kamban na dingin. Lungdei lhatdam te le lhung thei lou ka dip dam e han dam pu. Nei sil theng in lhagao in nei pui in. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kamban na dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kamban na dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat ki kipah in, nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in, nop la sa jong leng, lili pa a mol bang in, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. chun ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei pum chu mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatam te lenna mun, lhung thei lou ka dip tam e Handampu. Nei sil theng in lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom ka lungkham banna dingin, mi lhum ngai lou Zion khopi ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong umna chu gam a chun ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom ka lungkham banna dingin. Gam jouse hi nanga ahi. Na thisan un nei sop dingin nanga kahi. Emmanuel, lungthim Jordan meijing noiya. Inoi leiset sangin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, sepna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa mol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka tauve, ka tauve. Chu a kimuto ding chan ka tauve, ka tauve. Tuhin lungkitoh in lengkhom ni hin, aw ka ngaita ngei jin. Kipana luipang ka lhun teng le. Lalthengpen Pakai Christa. Eilhamon in na thisan chun. Na thutep. Na gam nom ka ngai jing. Gam nom chu ahi. Hinna thingphung lim noi ja chun. Nisa vah jong ngai lou. Na gam nom ka ngai jing. Phat thum jong bol tau ten la, akichai le. Kiphat lam lu hi len, dingdoh ten phat mang leu hen ti hi. Jesu min a kitepna u ahi. Hichu kahin phon nom e. Phat akino tah jin, conductor hon jong sa dungjui hin mang jing ti jin, kahin man ding hi mai in tin. Tuni program hi 11 a kipan ding tin, 11 a chu kin go do hin, keiho staff ho hin. Ahinla, koiman 11 jou le, houbung program ti lou dang se kimang thei tapon te, ati jeh uva chu. 10:30 a pan sa kipat kei ding ti lai hi um chom ban boi kit tauvin, ati jongle. Phat masapen in, hinkho neipa, Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen kahin ti masa nahi. Chuteng le, ka tupa, chuteng le langkhat a ka tohkhompi, ka ngailut tah, tupa, Thangpao, Papa Ngailouhang kalsong, u le nao, thah lhanga, teng le kanga, hung jouse nabonchauvin, keiho, INA Memorial High School, staff le student ho jouse thakhel in, ka ngailut nau, ka janau, Papa Lung chunga hin salam Jesu min in kahin pe uve. Tuni hi ginchat lou pen thil hung hung in, eiho program hi pon Pathen program a thil hung ahi jeh chun, school ho jong tuni thilsoh, tuni ka thilsoh hi jeh chun chuti in kilha man pon. Ahinla, tuvai chun, chapang ho chu hung ahi tah jeh chun aphai katiuvin, chapang ho chu condolence service hi aphola phatah a kimanpi a, oi hon, condolence service man jou a. Chapang ho chuti kilha ahitai. Chapang ho jong tunin, nai lam hen lang hile lai hung kipui nom ahi jongle, chapang tam ahi chu thei pon tin, aphola condolence service a mong. Oi pu jana, ahin pi u chu, aloupi ahitai, apha ahitai, tin lau hitin, staff ho vang chu hung thei chan kahung u ahi. Hichun tuni hin, ka tohkhompiu, tin, ka tupa hi. Khatvei lah ngel ngel jong chun kei koma hungin, kei koma hitin ka kimuto jing hon ahile. Tukah hi tia ding ka gel pon. Ahile, koima chan hesah poi, ipi ti tam poi, ti ham ta chu ka lungkham kei, ka lungdon le. Khat khat in, loi te hon. Mi hon. Status a jong an so jing chu lai tan mu hom tin. Status jong chang ka ve he tu la hi kati. Ahile, ti jong le, ama hin man tamtah in ha so ahitai, ti hi tunin seinom uvin. Adeh in school a hin, INA Memorial High School a hi ka lut til in, ama hi, oi ho lah a, Meitei ho tam in jong le, eimi lah a ka man thei pen tah ahi. Thungai, iti bol ti ti le, gunchu tah a, hepu, hepu tia. Toh ding jouse a kithopi thei, pan hatah la mi khat nahin. Ama hi ka ngai lheh in, ka it lheh jing. Ahinla ama toh hin ka tongkhom sot hon tapon, ahung dammo jing, ti kit aum tai. Ahinla, hiche hin, staff kivat han thi an lang le chun mo a ka ngai ram ding hin staff avat jeh chun tiang ma ya chun. Naote khat kei dan kaisah te hi nang dammo ya chun kan ti. Ahile, ka tunu Rebecca hi phatah in, hom hom tah in akai in, ka u khel in. Ama chuang kipa sangtah ka pung in, chuban a Rebecca hi, Ka houset na ka tunu hi la ngam sung na, mi dang ka hou ngam lou na ma ka hou na um in tin. Ti man, ano ma hi le, um jong um in. Pakai ngai ngaidam ding jong ka, le ka ko ngaidam ka thum in ahi. Ajeh chu, Jesu man het ti le chu, oi pu hin, ka pu hin, chapang ho gel ko dia. Ni khat toh ka let na ahi, ahi houset ti hi ti ka van le gel ding ka tao in ahi. Tuni hin, staff hon ka ngai lheh jongle ima bol thei ka nei pouvin, keihon masang chun na kah le ma dingin, na dammo dingin, avetna donation kana bol uvin. Itiham khat hung hal le la pansa hi ma hi, um ngai ka ngaidam u hitai. Thilpeh ho, ahilou le mama don le kai, ahilou le ipi ham a kai lou jong hi, khohsa lou nang kai ngai poi tai, kikaisah lou tai, thilpeh a, akong ngaidam ding u ahi. Ama hung na chun kihol lal jing kei koma le, He pu, ipi kati tam, tin, dialysis bol jouse hi koima sohcha um poi, ipi kati ham tin. Chuti gei hin, dialysis bol ho sohcha um tam tin, lungneo hih in ma ti kona te katia ka lhamon ji. Ka lhamon vang a chu tahsa ka vet le ka som lou ti dan dan chu. Ahivang a chu ka lhamon ji. Ahinla vang se kum ta ti le ham, tu chungin ama hin tu sai ta. Hichea hin, mi jousen puna uvin, ahin keiho staff ho, tin le school ho, puna dehset uvin, keiho ding hin pamai dehset e. Ahivang le tunin keihon bol thei ka nei pon, ka bol thei sunu chu alung chunga hin, pon silpina le thilpeh neocha khat ama memorial a hin Pathen in kichin diuvin, belkang khat kahin cho uvin, pon khat toh kahin po uvin chuchu kahin pu uva, ahilou kahin pe u le chuchu, keiho phat hung chan na ding hi mai in tin, ka tute ho Pathen in, tuma bana, pa vanda han sunga hin Pathen phattheibohna loupi tah jong, achan be na hung jo hen, Pathen insung hin hatah lou hin loupi jo hen ti hi, staff ho le school ho ka taonau hi jing hen, ti hin tin. Tunin, staff ho hung kham kham chu langa hung uvin tin, hichea hin, ojo khat in, lekha khat chi, belkang a chi, lekha chi, thil kijih chu hin simdoh in tin, asim chai chai le, insung mi ala thei khat hung lan tin, cheu tin le pon ka pu le, hiche keiho phat chen na ding tante. Ala thei khat hung lah pi diuvin, iti uvin, hichea hin, Lalalin, oi pu, Lalalin, hin simdoh le, pa min te. President to Late PS Mustafa Mokib, AT Aine Memorial High School, on his condolence service day, 5/8/2024 by staff Aine Memorial High School. Program hi bala kipat in tun 11 hung na ding ahitan. Hiche kah hin koi tabang ahung ding nom ma le, conduct koi jong tong sese le lum, kipat lam le lum, phat na lam mang u te ti chu a ke lai kiti na e. Pathen minin chungche uva kipa iti diu ham, lunglhai iti diu ham, khat chu isen kan hel lam. Kei chu Thangpao dinga, apa hi Thangpao pa, Pu Jamkopao iti. Amaho hung lau pakhat in, apa joh hi, apenna nu chu kei dinga kani ahi. Kapa sopi hi, sopi Jamkopao nu chu. Thangpao hi, akum seilou tin Tullin, Chandel, Tengnoupal District a ana peng. Pen jouvin, phat chomkhat jouvin Matiang ahung uvin. Chenau chu Matiang ahi jong le, apenna mun chu Tullin gam ahi ti chu isei uving lang. Chule ama chanchin chu aneo a pat kium khom lou hijeh in, khotona le lainatna ija seithei um jong le, isei dih thei pon tin, chukah chu ama pen dol kan seina ahi. Ti Tin tuni hin ama hi ijauvin heuvin, ananei athohgimna iti diu ham. Ama jong abang le hingsot dinga kinem, abang le hingsot talou dinga kinem ji hinkho khun hi. Ana man kah hinkho jong hi kum 3 kum 4 sungin hesoh tah in amang e ti jong imu uvin ija he. Athi dol. Pathen in mihem apeng ding, athi ding ati, athi dan hi athi, thi ding thi lai athi hi ti jong tu sei ka he. Normal death akiti, inluma aji cha a unau in buipi a. Mihem khat thi ding chu eiho kihou khom u tin, itia thisa ding um ti thei poi. Ahile mihem khat ahin ding jong chu mipi kihou u te ama thisa poi te ti thei chu ahilou ve. Hichu asempa i Pathen u thu thu iti hesoh kei ve. Tunin dingdoh soh kei nung thusei le gansei ho jouse. Kotona le lungsetna tilou adang chu sei ding um poi. Angpao hat peh ni atam peh chun, hiche bolsen, achunga hiche ho jong mi lungdam monte ti imacha kahe pouvin tute hon. Last chapter a chun, ama hi, i umdan dan chu, chuti hi ahi jeng. Government employee regular service khat ahi. Apa jong hat nalai in, anu jong hat nalai. Ama jong inchen khosa ipi kabol le phariang tia, agel le atoh thu pei pei thei lai tah ahi jeh chun. Hijeh chun ama high school staff hon jong itna le lungsetna seidoh uvin. Hibanga ama hi athu thu a hi, it laitah khat ahi dalhah u ahi jeh chun. Lamkhat chun ama dingin, phat ahi tiu te. Hibanga mi hom tho laitah, um laitah. Ahi dalhah u hi, adalhah. Ham jing thei nalai ho ding chun hah thou ve. Ama kho hetalou dinga chu. Le vangphat lou ahi tin lam u te. Hichan chu hintin, kasei khel, kasei uva. La la isah talou jeh uva chu ni jong asat le. Kasei nom tah khat chu. Abonin seisuh hi jong chan khat beh. Kalim kamel beh katupa thinin, kakilai nge ta hung dingdoh meimei kahin, kasei khel nei ngaidam tauvin, kati e. Yo la hi nei la tamjo la nu la thilsah nei, nu la mi sa hi. Tuni nikho hi kihon kihou man jong kanei poi, ahivangin, nu lamte hon, isopi pau, lungdamsa chunga hin, ibol thei inei pouvin. Khosu khat piu te katiuvin, kin le bung in chun kahung kihou khom uvin. Hiche chu, isei tam ding lam behseh poi, in neite hon ama mitchanga, achin ding uva, anu lamte hon, kanpi ding uva, hiche vel kang chu, nu lam hon sei ding, pi uvin, hiche chu keiho phat kisei nai tante. In neinu hung in a nga. Nanga hoi pi pa. Nala ma ho, hung ding ro bo. Nang na si. Kahung so hi ve themcha hung kai. Eihon ibol theilou nikho chu ahung tung tan, lungthom ho aum mama jengin, isopi pau ngailut jal a hung kalsong sopi u le nao, ji le le ho kavet le kipa um kasa in, Pu Thangpao hi tuni nikho a chomcha hijongle kahoulim le lungphat aumin, ajeh chu ama hi Matijang mi ahin. Matijang a kona hiche lai kho hi ahin jot ahi jeh in, houbung sunga jong, kho sunga jong, kineppi umtah le monpi umtah khat dinmun in ana kinei. Hiche chun, tuni nikho kahung dindoh lona pen chu, Matijang KBC houbung in jong ama hi ngailut jal a, atam alhom thu ahipon, Ngailutna jal a kin khat kanei nom jeh a chu hung dingdoh kahi ti chu amasa kahin seidoh hintin. Hiche kahin bol masang a chun, isopipa Thangpao hi nunao chapang a dinga jong munpi um khat in kamun. Houbung sunga ding, kho sunga ding jong simthei umtah in kamun. Tuni nikho aman eidalhah jing u adih a, insung mite ho lunggel ding kavel, kamusoh kei jin. Insung mite ho jong tuni nikho iti gelse nau le lam chom chom a ilung u thom ho le hin. Hijongle tuni nikho eihon ihetsau hijongle igel diu a kadei khat chu, thil hung ding ho hi Pathen in gontohsa ana koi ahitai, hiche hi kei mitmo jeh, ama mitmo jeh, hiche kabol lou jeh ti hi mihem lunggel pa hi gel lou pha kasan ahi. Pathen in eiho jouse hinkho jong hi gontohsa eikoipeh u, ihet lou u aphat hung kitol chun ipha pha nikho chu ichunga thilsoh ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Hiche chu chomcha kahoulim hintin, tijang KBC houbung mina hung dingdoh kahin. Inneinu Hahat hung dingdoh intin, KBC houbung in thilpeh neocha khat kanei nom uvin, kipah tah a neihin sanpeh ding uvin, inneinu Hahat kahin kou e. Hiche chu Matiang KBC houbung in Pu Thangpao ngailutna jal a neocha a kakithopi nau hin chomcha phat kahin manna. Seikhel um le kahethem lou diuvin chomcha kahoulimna nom hichan chu hitante, kakipah e. Pathen in adam lai chang ho damna eipeh jal uvin loupina Pathen chang hen lang. Amasapen in kei kahung din lona hi a le thil dang ahipoi. Hilai inneipu, amin jong hin seida jing katin, kajolpau hi 2023 a pat hin kana kijatu jing uvin Jol Group, Thangpao Jol Group ti hi creator khat, ahin phutdohtu khat ahin, tuni khun eidalhah uvin ahile ajol cheng hon jong kangainauvin, kalunghempi uvin, bolthei ma kanei pouvin, Jol Group ma konin jong ama dam ding deina in donate kabol uvin, kabol soh nai pouvin, Pathen in phat pha eipeh uva le nikho khat le, ama kijen man ta hijongle jol ngailutna jal in, jing le thai kahepoi le, aneipi toh hung kikimuto tantin, amasapen in kajolpa Thangpao ngailu a hung kalsong jouse, jol hina in ngailutna salam chibai kahin bol masapen in, keihon jong bolthei ma kanei pouvin, jol jong hi akiheto lou ngen chan kana hiuvin, muntin gamtin a kaum khom uvin, Sadar Hills langa um loi kaum uvin, Kangpokpi langa ahiloule Jiribam ahiloule Moreh ti le muntin a kaum uvin, kakisukhom khom uvin ahile tuhin Pathen jal in ama jal hin member 54, 55 vel hi Thangpao kakisukhom tauvin. Ama hin atup le adei pen chu, athusim aseina kaneo lai in kapa in, hiche pa hi najolpa ahi tin kei le kaneo nalai in kajolpa chu la tehse in kana jachat in. Tuhin vang jol sese bei hai kimuto khom hen lang. An kong ham ahiloule jol min ham piam kibol e ti hi atup pen ahin. Aboldoh joulou hi ajolte hon jong kaponauvin. Ahin tuin nikho hin jol min in pon hai kan khu diu ahin. Ahin hichea kaseidoh nom pen chu jol ho jouse jong hin, ama kijen in kidong man ta hijongle ngailutna jal a hi jing le thai kahepoi. Kan sukhom kimkim u le, inneinu koma thilpeh jong kan nei diu ahin, tun vang thilpeh ma kan nei jou pouvin, jol ho jousen jong, jol group a konin, jolpa ngailutnau le ahomthonau hi ahin phongsoh kei uvin, insung mite jong eina hetpi uvin tia chu kahung tau ahin, tuni nikhoa kajolpa ngailu a hung kalsong jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, toh le tham Itho didi hi natong natham te ahiuvin, toh le tham tampi um ding katahsan in ahin, ngailutna jal a nahung kalson u hi kakipah uve ti chu jol hon jong kahin sei u hihen lang. Kajol teni hung hon hen lang pon kahin khu le chu keiho phat kichaina hung hi ding ahitai. Jolte, jolnu ahin, nachate ho ahin, napa um te hijongle lungneo hih in, ajolte tampi tah kaum nalai uve ti jong hi, hahsat ni hihen lang kipana hijongle, nangho a dinga thagum se ding hihen lang, panlahna ding um jongle, amansa um jing ding kahiuve ti chu, jol hon kahin seidoh hile phat ding kakipah e. Tun kajol teni hung hon hen lang pon kakhu le kaphat u kichai ding ahitai, kakipah e. Vangset nikho hen lang, thi ni man ni hijongle, tuni nikho a chapa Thangpao, aman eimu lim nasan chunga, gu le dai kailouva, ama op thei dinga dinmun phat pha ho Pathen in eipeh jal jeh uvin, amasapen in Pathen chu thangvah in um hen lang. Tamtah seipong katin, nop ni kipa ni hile thil tamtah sei ding um ahi. Tuni hin ahile, vangset nikho, thi le man nikho ahi jeh chun, tamtah sei ding jong aumpon, adeh a chapa ngailutna le lungsetna chana toh ding tham ding tamtah anei a, insung mite ho ahin, loi le paite ahin, ji le vei a haosa upa ahin, chule lamkai chi chom chom a lamkai ho ahin. Nangho jouse mai a kimu jeh in, masan nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Chukit le tuni nikho hi, insung kiti le keiho hi, Pu Haokip ma kona hung kikhai lha Phaisat te, ka pu Lholtong, ka pu Lholtong inkon kahiuvin, tua hin insung kiloikhom lou, akhoi ahi ti u chun, Uiangklun a konin kiloikhomna kanei nei uvin. Ama inmun mama hin, hiche ka chapa inmun mama hin, ankong sokhomna khat aman abol in. Tua chun election kana che uvin, election a chun insung committee a chairman ding chun kei in lhengdoh uvin. Chule tuni chan gei hin chairman katoh nalai insunga. Hichun tuni ama athina ahilouleh aman eidalhah nau hi keihon jong kapunauvin, ahinla Pathen thutepsa chu mihem in kipel theilou ahi jeh chun, tuni hin da kasa mama uvin, alunghempi mama uvin, atohkhompi ama jong hi portfolio khat atuh in, insunga chu statistics tia ama jong hin atuh ahin, ahinla ama adamlouna hesot tan, insung mi jong ana kipe jingin, ahinla Pathen koma taona kailou adang bol thei ding imacha aumpon. Tuni hin Pathen in atepsa, ama nikho, atepna nikho chu lhing ahitan. Eiho jousen jong ilungset lheh uvin, ingailu lheh uvin, ahinla ama chunga thaneina inei tapouvin, Pathen thilbol ahitan. Hichun tunin jong dehdeh in keiho insunga dingin jong lunghemna le ahilouleh thalhengna, ahilouleh ipi ham, ama panmun a-on ding jeh hin kapuna lheh uvin, nommo kasa lheh uvin. Hichun tuni hin bol ding imacha kithei tapon ahi. Atoh ban ho, atham ban ho, chule khosung vengsung hen lang, ahilouleh insung nga jong lamkaina mun tamtah anei ahi. Hiche jouse lah jong hi, TKK lang hen lang, ahilouleh hiche khomun lang hen lang, ahilou KSO lang hen lang, ama hi mi pamai tah khat ahi ti chu kaseidoh nomin, mipha ahin, mi nunnem ahin, mi chonnem ahin, mi thungai ahin. Hia chu i het soh kei diu ahi. Migilou ho hi kithi hah ahi. Mipha ho hi Pathen in adei in. Ahinkho hi Pathen in adei banga kit chu akilah ahitan. Hichu tuni nikho hin keiman bolpeh thei ding kanei pouve. Hichun Pathen tailou a kitaopi khop tailou. Thil dang bol thei umlou ahi. Hichun, tuni nikho a insung mite ho, atoh khompi chengse, i um uva le hilanga hung uvin lang ama tumpun khat chu hu te. Hiche tailou chu bol thei ding aumpoi ti chu kahin seidoh hin tin, seikhel seidoh a Pathen in kingaidam ute, chan chu tante. Tuni kho hi, vangset lheh jengin, sei ding, seilou ding kahe pon kalungthim anop jengin. Thangpao hi, amijia le, aphatna le, quality jat chom chom ho hi, thusei them dang hon, hin sei le kajon tin. Kei them lou kahi jeh in kisei le kisei khel khan tin. Ama hi, kei kahung din lona hi le, insung keiho in, ti mai le, Tialsing Khanthah kiloikhom, kiti laiya mopohna kijih lah a TKK president kiti pa hi, a full form hi TKK hi, Tialsing Khanthah kiloikhom hi. Ama hin, 1998, 99 a pat a, 20, 21, 22 chan hi, continuously a, ahile, ama hi dammo in, mangse kong tah in, midang banga junior nei jong hilou, hamthei lou le, aphalou bol jong hilou, thingtho tah hin khomang pinpin chu kalnatna nei. Ahile, ahung lhasam le jeng in chuphat chun, ama ding gelna chun, hung kikhel uvin. Hiti chun ama hi, natna hi sotpi in thoh in. Ahile, keihon jong hin, TKK ho hin, ma, vil jong kavil jou be pouvin, khatvei ham khat bou, nivei ham bou chu kalai len ta kache thu hin, kithopina machang kape jou pouvin. Ahin tukum chun, khatvei lah chun kakihou khom uvin. Insung mi hen lang koi jongle, aboi ahilou le, adammo veise alhasam. Ijat bon kithopi a chun kidang dang ahilou le, pan kila la, ama iti vet lou a koi u ham. Ama jong vet u ngai tin kakilupto na kasem uvin. Ahile hin kasem jou jou hin, loi ho toh, mun chom chom a kikhen uvin, gakhol che loi, pi loi kaum jeh u chun, kabol vah thei pouvin. Tu hapta sung vel a ibol ding ta kakigon u le. Ama phulou helou in hung ti kit in. Da um lheh jeng in. Kapohna na bana chi kapohna lheh jeng in. Ama hi keiho tu le tua advisor kanei kit u hin. Ni phat a, insung kiu hilou a, jalhang hen lang, society ngailu tah le, kipe jou tah, mi lungthim tah, ahi in ti chu, lai khom ho hin, het ji uva nung hi di hin, katahsan ha sei pong katin, ahi piang le, atam pen in, thopina, kalungdei bang uvin, kape jou pouvin, na lheh jeng in, Hijongle, tu hi alung um pen in, thilpha neocha kabol nom lai jeh u chun, bol thei dang kahe pouvin. Tuni, video coverage hi, keihon, kahin bolpeh u ahi ti chu, mi insung mite ho le, laiya kikhom ho masanga kahin phondoh hin tin, tam sei pong katin, tuhin kaloi ho, ahung uva le, kangailut sahna pon khat pon katin, keiho phat chan chu tante, kakipah e. Tuchung, ginchat lou bia ama nei dalha da sung uva. Keihon jong lunghempina vetsahna in, kangailutna le lunghempina vetsahna in, pon khat hung po vinge, ti chu, chijat a chu kahung dingdoh u ahin, kaloite ho jong, aum mai le langa hung uvin lang. Keiho hi keiho, Paokai ZNB a classmate ho kahi hin. Tuni kapau vin eidalha nau chunga kalung mo piuvin. Bolthei ima kanei pouvin hijongle. Kangailut nau le kalunghempi nau vetsahna in, bial khat kahin pe nom uvin. Kaloipau Paokai aum mai le ama nung khat piu le. Amen. Keiho phat chan tante, insung mite Pathen lhamon ape tahen. Vawisun Conflict Academy a inthokin kan na inring lo thutin vawituk kha class test an nei hun a na naupang haiin kan ruolnu Daina a pa thi a nih ti kha school a kan hang hrit form e la na. Kan hung dan khom hi school a kan um ang ang in kan hung tlan e la na. Pu conductor in hun a mi hang pek a lom um kan ti khop e la. Voisun hin thina hi mihem program an no a. Pathen in hun a ti hun a chu natna lei chau khom ni lovin, lungphu chol in amani, reason chi dang dang in ei hringna hi min a lak vong ding ana. Ti chu ei hri, ei program ni lo Pathen program ei chunga tlung hi. Daina kan student a, kan dit tak le tha em em el Daina hi lekha them tak le thu oi thei tak ana. I sot khom kan lan hrit no, apa dam no khom hi kan lo hrit no reng reng a. Class 11 hi thla khat vel i class kan hang lak chon chau ana. Apa hi a hmel khom kan la hmu no ni kei lem chun. Poi ka ti tak zet a, natna rin um tak turin chu chen chu hun a lo hmang a. Voisun hin Pathen in hun a ti hun a a thla a, a hringna hang la ken. Kan hang sunpui khop el a. A ruol hai class 11 student tam tak kan hung a, soting son thung nan dai no a kan um tol a. I naupang hai le hotu hai in school in a ralna dingin condolence i, ei ti dim contribution kan hei choi a, chu chu hang in hlan kan ta. Chun class 11 a monitor pahnih, Lamneimoi hai hung me khai sin la, a rung pun in khum kan ta. I, Daina, will you please come out here to receive this envelope? I request Daina to come here. Hi tho zo kan ta, kan hun kan hmang zo ni nga ta. School hi la zo no ni leiin mipui in mi lo hrethem un la kan maksan el ding ani. Tu sun lai ta hin, kiding in te ti hi, manga jong akimat phal lou hi. Jong le, hetman louvin, Pa Thangpau ti ding hi kei le ka tupa ahi. Tute jan nei tah mai a, ei kou jing khat ahi. Aman eina dalha u hi, tah jeh uvin nom le da thum lou a, inte ngai in, hia hi hung ding kahi in. Hitia kahung din ham tile, Papau hi school a naote ni, aneo tente ni hi. Daina le Thongbonsang hi, Thongbonsang hi aneo a pat a pre-KG a pat a kaisah in. Kingailu tah in parent chi hijongle, ama toh hin relation phatah in kanei in, phat seh jong hin message kakithot jing lhon in, naote progress tu ho hi. A last a kei message jong hi July 5 ahi. Tuni, August 5 ahi. Thakhat chet sung hi kiti communicate lhon tapon. Adamlou masat kiti lai chun in mun a hin khatvei kagal ve in. Kal hi ama jong hung progress, hung dam, dom dan a chu, kihet tah jeh in akivil man pon. Kei in chun, transplant ho kibol a chule, hung lolhing toto dia chu kinem ta chu na kium le, ama tuni hin chan gei hin mollemna nei tan. Hichun keihon jong, Sawlbuk School jong hin, ka it mama uvin, ka thohpi lheh jeng uve ti hi ka seidoh nom in, Daina hi tukum a chu, 10 pass ana hi in, school a record hoitah, aneo a pat a hung kai pat a pre-KG a pat hung kai to pe record hoitah hin nei jing pe ahi in, ka het gal u jong ahin ningkum ma. Chule tukum a dinga ka valedictorian u jong ahi. Valedictorian ti chu, board exam a dinga highest score bol ahi in, mark sang pen mo ahi in school a dinga. Kinepi um tah ahi. Apa dammo ho jong kihen hijongle, alekha sim ho hi apa dammo ho kisuhkhah sah lou hi in, pan ala in, hijeh hin record hoitah school lang a da khan academic record hoitah in anei. Tuhin Thongdousang akai nalai in, ama hi class 6 sim ahin, Thonggunsang kati na. Hiche jeh a chu parents khat hin dola hi, keiho dinga hi tunia hiche insung bou a mipa in eidalhah u louvin, school da dinga kapa u khat in eidalhah u hiche uva hi, school in thupi nau le kabol ji bang uva hi, pa insunga mipa pen in, itam, sin ko ji nang hun ta le, tia school a hin bol thei sun chu kana bol peh uvin, kah la hin kin khat khat in, minu ahung um, thina bang nei te le, akiche lou le, hethem lou dan um ji. Minu, mipa um talou a, minu chu head of family ahi ta le, minu tabang jong dalhah nam le kakibol uvin. Kakibol hi head of family ahi, ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Chan chu hin tin pha hin la sao down katin, Vice Principal Academic toh, class teacher nu toh kahung uvin. School kihi jeh in mi tamtah kihung jou poi, hiche hi school represent a keiho thum kahung diu ahi, kahung bol u ahin. Nampun khat na lo in khu katin chule, ama mel la mu jing dingin hiche bel hi kahin pe nom uvin, insung mite hung sangpi khat in, hiche hung sangpi masa uvin lang tah le pon kahin pu diu ahi. Keiho phat chu chai tai. Amasapen in, Dani thi ni hijongle adam lai cheng kikhom khom thei a um jeh in Pathen loupina kahin pe in. Tuni thu kajah u chun kalung u anom mo lheh jingin, ima bolpeh thei kanei pouvin. Keiho hi Paoming classmate JNV 29 batch kahiuvin. Kalunghempi nau vetsahna jal, vetsahna dingin envelope toh pon kahin silpeh nom uvin. Paoming chu ong le chulanga hung tahpeh le kipah um inte. Ka classmate ho jong ahung hung, hung peh thei lou chun pon khu ding. Tuibong. Anikho 5 August 2024. Aphat 12 noon. Tin Thempu Reverend Thangkhomang Haokip, Pastor cum Bid Number Gate KBC. Vaihom ding program a Pu Thangminlen kitin ama damlou a, ken kan khel le tai, kei min in le Pu Ngamkholet Haokip ahi. Kipatna program a um le, houbung la number 44, Pu Thangpao adam laiya ana deilhen la ahi. Phat lhan taona, Pa Dokhomang Haokip Deacon. Houlimna phat, Pute, Tuibong Village Authority, TCLF, Gambih Main Department, houbung in neite. Imuna kona lhahdohna, Thempu Pa Kim. Imuna kona lhahdohna la, houbung la number 216. Hanlam jona kitol phat, cross pu ding, Pu Hemkhopao Haokip Deacon. Hanmuna kin Thempu Pa. Program Making Committee, insung mite le Board of Deacon. Ahinkho Pu Thangupao hinkho thusim hi program nung langa in akigin, hin simda tang katin, program a mai ta jin nangma hin nave cheh uvin lang, hin simda tang katin tun. Ibonchauvin ding unte, houbung la number 44 chu nasao tin, phat lhan taona Pu Dokhomang in anei ding ahi, ibonchan ding taute. jouse. Ngailutna chamkim, hepina thalhingset eichan uva hing jing ka Pathen u. Pakai, nangin mihem nalungset. Hijeh chun Hepa, mihem chonsetna a chun, mihem lhagao hi mihem chunga chengden lou ding, leibuiya kiladoh, leibuiya kile dinga nathutep ahung kitol tol in tunin hiche insunga kasopi pau Thangpau chunga ahung lhung. Mihem in imacha bolthei kanei pouvin, ahivangin mihem in leiset a kakholjin nau, kajot u, kachai teng u, nangin hiche leiset chung sanga phajo le hoijo nalaltouna mun neigonpeh jiuvin kakipah in, Hallelujah tin nang kipa thu seina mun kathangvah u ahi. Tunin hiche insung leiset tahsa lama dingin kana le lhilunna hen lang hijongle, nathutep vang Pakai, nangin ahoijo le aphajo neigonpeh u hi kahetdoh teng ule kading uva cham le lungmonna kalungsung uva alu ahi chun, nangma kakinepnauvin jong eijumso lou ding jeh in namin kathangvah u ahi. Tuhin ka program ho chomcha hin mang ding kahiuvin, ka program ho akipat a pat achai chan geiya nalungsetna lhaving noiya, hiche tunia kasopi pau lungdamsa ngailutna jal a um a hung ho jousen kaman jou kahse uva neiumpi ding uvin, keima ho toh kaphat nou toh nakhut nahin lhandon eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum e. Amasan, tuni nikho a chapang cha kei jong lai houlim thei dinga kaum jeh in, amasan Pathen kathangvah in ahi. Kaga gel in ahile, lomlou jouse akichang in ahile, pute hi jong hi hahsa lheh jeng in. Pute kiti hin, ipu icha chunga hin, ipi ham chonni hanni a phat kimang hen lang le nom lheh ding ahi na. Hitobang phat a phat kimang uva hi, kei jong va kakisah lheh jeng in, chapang kihi toh. Lunggel van le lei asoh jeng in. Tujing kah phat, matah a, katute nahin kou chu na kasa lheh jeng in. Hitobanga, hichan geiya um ding lam hi kahet lou ahi na. Ana chu kihe jing, hijongle, hibang mong mong hin chom inte ti chu, kakigel nau ana pang poi. Hijongle vangset um kasa in, puna um khat vang chu, tulai a, minu mipan, chate kivui jing kei vang hi, ana lheh jeng in. Adih in gari nei uva pat hin, atamjo hi athi u si, amulin u si, khangdong hi pa hi. I society uva dinga vangset um tah khat ahi ti hi kaga seidoh nom. Tuni nikho jong kapuna lheh jeng e. Ti chu, phat masa kaga sei in tin, keiho hi kahiu le, sei tan kati, lhangpi khat chu. Eiho, Kuki society a dinga, Haokip kahiuvin, Haokip lah a, Pu Tellangte kahiuvin, Tellangte lah a chun Telngote kahiuvin, Telngote lah a hin Pu Bungchong kapu ding, Henkhumbung in kon kahiuvin. Keima kahung kisei hi na, keiho hi. Hiche lah a chun, Pu Bungchong lah a chun, Henkhumbung tia kahung kikhai lhauvin, Langkhong tia pat Nayangte kahung hi ding. Hichu kaga seidoh nom ahin. Nayangte lah a hin ka upate aumin, ka upate hi, tua, katupa anu Kaunengvah hi, apa hi, keiho insunga dinga, mi upa tente hi ding ahi. Vangset jeh in kapa Thongkhopao in chapa khat bou anei in, achapa chang khat jong chu Kopaojang hin, Kopaojang chu vangset in chapa nei kit tapon. Chapa neilou phat in ama hung thi kit tan. Abei phat in keiho, tuhin, ka u kapa jong Najang a, kakhosa uvin. Keiho sating sese hi kapa Thongkhopao te na lhung ahi in. Vangset thilha kapa le ka u ahung bei phat in, tua keiho sating hi, Langkhong a kalut ahitai. Ahile, hichea chu kapa te insung jouse hi keiho chunga achingam ahi, keiho hi, Kuki lentah khat pu kabang u. Ahahsa lheh jeng u. Hijeh a tuni nikho hin ka unu chu adam nalai in, ka unu jong ahung in. Hijongle, numei ahitah jeh chun, hiche katute chungchang chu thusei ding ahin, keiho chunga achingam le. Keiho chunga sei ding chu ka upa hin, ka upa thinglhang a um jeh in, phai gam a tu le cha thil um jouse ahin, kei aneo jo ahin. Kei hi mun tamtah kahung lha in ahile, tuni nikhon jong katupa neidalhah chunga keima tah kahung ding tan ahile, vangsetna kha jong vangpha um kasai, tileng kasei khel lou ding ahin. Chapang kihi chun ipi kisei dan, ipi chu iti kiti ham ti vang hi kakigelna thupi pen ahi. Hijongle, keiho hung kon dan hitobang chu kahiuvin tuni nikho a hin katupa neidalhah vang hi kakona lheh jenge ti chu kaseidoh nom khat na hin tin. Chubana custom neite hi jiuvin, i custom nungjuia chu ahung chala le, i custom ho hi dalhah ding khatcha umpon, i tohgon le ahahsa lheh jengin, i custom vang hi ajui hah lheh jenge ti toh kaseidoh nom. Custom hi jeh chu chapang hijongle kadin teng ngai, ka u te ho, ka pa te ho tamtah um tho jongle, keima tah, kapenpi tah, ka upa umlou jeh chu keima chunga chu ahi jeh chun, puhah kasai. Ipi jongle tuni nikho a, hiche tupa chungchanga hung kalsong, hung kikhom ho jouse chunga ken jong pute hina in kangailutnau salam kahin bol uvin ahi. Hichun custom nungjuiyin, tuni nikho hin ken jong sakeng kakhaiyin, katupa hi tehse hon, junam lhasuna pa chai ati dan hile, athina thepna kapha pouvin apute hin na, ijakai jong kapha pouvin. Ka u te hi, kholang, Tolin langa pana, Naga gal a pana hung jam uva, hung kichon uva hin mate anga um in. Kei jong neocha kapha nalaiyin, hiche lai pana chu amaho in le lou va hi, thumna gina kanei uva, hung kiheto peh kahi. Masanga chu kei kaneo lai vang chu kana hepon, kapa te ho chun ana hena. Ka u te ho hi, mun khat kholang Tolin langa ana cheng khom peh hitauvin kapa te ho. Hitobanga chu chingailu tah insunga hung seilen ahiuvin, keiho thinglhanga um kihi chu imacha ana kihepon, achaina a hi hung kivop tou va hita chu, hinkho hung kimang tou, chingailu tah insung khat banga hinkho kahin man u ahin, tuni nikho hin kapunatna asang dehset in ahi. Ka upa jong hi akiphone doh thei kit pon, tulai thinglhanga phone jong ache thei kit pon, akhoh lheh jengin. Kithei henlang asei ding dol hin, thu asei a le, agilgil jong asei doh a, khankho nunkho hinkho thusim jong hi, abancha ana suhna le kilom hin, ei chapang ho hin isei vanga, kisei lham jal jal thei lou ahi jeh chun. Tuni nikho hin, keiho pute ho hi, akingaina pen diu pa, kapa te chu ana bei ta jongle na, keiho a hi kijop man ahiuvin, keiho a hi kijop jing kahiuve ti chu kaga phondoh kit in. Ipi hijongle, kasei nom tamtah um jongle, kaha sei thei pon, nikum vang chun, tupa hi, pendol in kei sang tah jo hijongle, tute hi chun tu kati, ama he pumang pumang iti jeng in ahi. Nikum in ina ahung in, kapute in kadam pehna hi kahung chun ahi tin ama gari akitol thei lai hin na, kakipah lheh jengin, ina ahung in, pute phattheibohna ahung kithum. Chuchun Pathen henga, Pathen phattheibohna chu kana thumpi. Hiche chun kakisih pon ahi. Chutilou henlang tunia vang kakisihna sang ding ahi na. Pute in ahung chun a, pute toh maicham kasem khom pau chu kalungkimna khat ahi. Ama hi, ahinkho thusim ham ajao soh kei in, khamthei bol lou, nu le pa sei ngai jing te, pute jathem ahi jeh chun, Pathen phattheiboh achangin tun ama chate, tute ho jong hi ivet na le, khonunga, nampi a dinga khompi thei khat cheh hung hi ding, ti hi kakinep, kadeisah pen khat jong chu ahi. Tuni nikho hin, ka itna thu tamtah sei jongleng, phachom lou ding ahi, hijongle pute hina, tuni man um e kati ahi na. Tupa hin, chanu chapa anei in, achanu chapa te ho jong chu lekha them ngan chang, ojapi kisan asei na. Kakithang-etpi mama jenge ti chu kaga seidoh hin tin. Ipi hijongle tuni hin keiho pute hina imacha bol thei kanei pouve. Jing le thai le, thinglhanga pu pa hung phat le ipi ham, pusa hang tang kabol thei ma, ipi ham vang chu keiho hung kihou kit tauve kati. Hijongle tuni nikho hin tupa hina jal in sakeng kakhai in tu hin, kei le athi nang pol khat, tupa ngailutna jal in, pon tum pol han pol han katin. Kasei lah hi, lah thei jong umlou mai thei hijongle, pute hina kahung dingdoh mai ni hibouvin, kangailutna vaisahna, hung ding kahin. Seikhel um kha jongle, ka u te ho ahin, ahung kikhom ho ahin, nei ngaidam uvin lang, tunia pute hina kasei, Hichan chu hin tin seikhel, Pathen min kingaidam ute. Achaina in, apinu toh kon khat chu keini phat chaina tante. Tuibuong Village Authority te phat ana peu te. TCLF ho jong kigingsan in umpi uvin. Thangpau, lungdamsa, buk dinga hung kalson, khosung mi lang, khopam mi jongle ahung jouse amasan, Tuibuong Village Authority minin lamtona salam kahin bol uvin ahi. Tuna i mithi pau hi mihem deidan hile chu aphat hi hinailou a kive. Ama hi Tuibuong hung chen, tuna jong asot ve naipoi. Ahin, Tuibuong haosapa hin avet ahile hin, papa hi sonu masa in atahsan jong, atahsan. Tuibuong khopi a hin, job card a hin, secretary na ana jang in. Apan sung hin, boina imacha umlou hel in, jangkhai tah in apugal kai in. Tuni hin Tuibuong haosapa i hetsoh kei u ahi. Ama hi mi vangse khat ahina chu, mithi lou um teh ahin, thi ni le hin, mi dam thei lou ahin, ache thei ji poi. Ama hi mi dam thei hen lang tunin papa u chunga hin thu sei hen lang hou ding le sei ding tamtah anei ding. Ahi chu le, kihe hen lang, kigop jong le, haosapa le papa u kingailutna pa hi, banga hi, ana kigop lou ahi. Khoh kasa in haosapa dam thei lou ahi. Ahi pi chu itale, Tuibuong te a dinga hi, tuna papa u hi, eidalhah u hi, Tuibuong mipi ding le Tuibuong khosunga haosa upa dinga hi, manna lentah khat, adeh a haosapa dinga akhot jet lang umlou tabang ahitan ahi. Ti kangaito le, eiho imacha la ibol thei u um tapon. Pathen thilgon chu eihon ipel thei u ahitapon. Hijeh chun thu jong tamtah sei ding um jongle, banban a sei ding tampi um nalai jeh uvin. Hichan chun hin ngang katin, Tuibuong Village Authority, papa u gal a um, hung nam u le, pon chu hin choi uvin lang, hilang ahin. Haosa, Tuibuong Authority min pon khat ikhu diu ahi. VA member ho, natouna uva pan hung u. Hichu kaphat u kisai nai te. Aban a chalou tin TCLF te phat ana peu te. Phat masapen in, tuni nikho hi, mihem program hilouva Pathen program hung lhun tah jeh in, irom tah tunia sopi Thangpau hi, veng sunga dinga jong, kho sunga dinga jong, mi mantam tah ahi ti chu iheuvin. Kei chu veng sunga jong chengkhom kahiuvin. Kachenkhom sung uva jong ama hi, mi kitah ding le mi pha ahin, kho le veng jong angailu in, tahsa lam le lhagao lam a hin, apanmun ho hin, kitah tah pang le jingjing khat ahin. Tuni hin, angaito ahile, akilom behseh poi, jingkah seh tobang a hi, hotel mun a hi, kikimu a. Cha kidon khom a, chang le, in kikah chang le, aman akah ahi tia chu, kho le veng thu hijongle, nam thu hijongle, tobang tah chu, ponna tah mi, social mi khat jong ahin, tunin Tuibuong khopi te hi, mi mantam tah khat hi tunin eidalhah u hi, apamai lheh jing e ti chu kaga sei ahin, tunin Tuibuong khopi sunga hin kiloikhomna TCLF inei uvin, Tuibuong Christian Leader Fellowship inei nauva hin, Khosunga in vangsetna, thina man um teng le, TCLF te in agalna teng le, insung mite ho lunghempina le ngailutna vetsahna in envelope khat hi kana pe jiuvin, hiche chu kahin bol uva le, keiho phat kichai jing ding hi chun, hiche na dinga chun, inneinu hung in tin, hiche envelope hi kahin pe le, insung mite a dinga kin taona kahin man le, chu keiho phat kichai jing ding ahi. Pathen maiya abonin nakun utin ken taona hin nei nge, tao ute. Pakai ka Pathen, He Pa, tuni nikho hi keiho mihemte program hi le hitabang program hi kagon lou diu ahin, hijongle nangma thilgon program hi ahung lhung tan ahile Pakai, tunin ka it u, ka ngait u, ka sopipa uvin eidalhah nung uva hin Pakai, adalhah insung mi, nu le pa, ji le chate, lungthom hao tah um uvin. Mihem kihon ima kabol thei pouve Pakai, jing jongle lungset tah in nangin, nangma insunga mipa a nahung pan a, insung mite nangma lhamonna lungmonna napeh ding jong kataopeh uvin ahi. Chate jong Pakai, apam talou jongle, nangma insunga dinga pa a nahung pan a, chuteng le tuna minu jong Pakai, in neipum talou jongle, tahsan a dettah nanga kingai jinga, meithai te midangte tilkhou thei a pang dingin, nangin nu hangsanna, lhagao lama minu Pakai nangman, chate vekol jou thei dingin, chihna le pilna te nangman napeh ding kataopeh kit in ahi. Thohhatna pen lang Pakai, tabanga chu nangin hiche insung hi Pakai, nangin lhagao lama nahin vil kit na, tunia lilonna puldona jouseu hi, phat khat teng le insung Pakai, chate jal insung nahin kiledohsah a, tunia kana hon u hi nikhat le kipana, insunga naloupina phondohna hung lhun theina dingin, chate nangman phatthei hin boh in tin katao kit in ahi. Apa dinmun khel a hung ding thei ding, namsung le society a ding manchah phatah tah hung sohna diuva katao uvin ahi. Tunin keiho ima kabol thei um tapoi jongle Pakai, ngailutna vetsahna in insung mite a dinga kabol thei sun thil neocha kahin bol uvin, Pakai insung mite a dinga le lungmon le lhamonna nangman hin petan tin, thangvah pumpum in huhhingpu Jesu min in katao uvin ahi. Amen. Kipa chan tante, kakipah e. Gambih number 8, Men Department te phat ana, amaho phat ana peute. Kei Gambih number 8 pate chairman Pa D. Thangkhosei kahi. Thusei ho hi amin toh akhomin ihet lou a le kihenom kei ji a chu kei amasapen a introduce kong kibol ahin. KBC Gambih number 8 te kakivaihom nau dungjuiyin, koi hile pate khat chu ahinkho, alhagao hinkho abei ta ahile, ama dinga aleiset hinkho achaina nikho ahitah jin, ama jana le insung mite ho lhamon theina dingin, nam pon khat, jat pon khat, saipikhup khat in khoute ti hi kakilolnau ahin. Hijeh hin tunin committee kapankhompi ho jong, secretary pa jong police ahin, secretary langa boichang jengin ahung theipon, Gambih langa tohkhompi ho khelin, Tuibong Men Department a chairman pa, Pa Domang toh kan kho hon ding ahin. Chumasang chun themkhat kasei nomin, Pa Thangpao hi amaho jong aneo lai uvin, tulin anchengin kei jong kapute khoa Thingkangbung a Monglham a pat cha kana che jin, kakoma tou kapu hi kapi toh kana hepeh tan. Hilanga ahung kicheng khom kit in ama Tuibong a ahung chengin, Thangpao tobang hi kho khat a khat khat um soh kei le, ina mu hi boi ponte kati hi kei hin. Ajeh chu alim amel jong apha in, alhingset in tulai mi dingin lekha them in, mi lungtheng ahin. Pi le pu, nu le pa kou ding dan alom lom a he khat, miching tah khat ahin. Kamaichang pachatna ahipon, ama hi khet hat dia dei tuma khet ho a, lungset tum a khat vetda tum ho lungput jong anei pon. Alungthim hi ajam kei in kana hen Thangpao hi. Hijeh hin tunia hi Thangpao hi itobang ahi akimu chen in, kapi le kapu le Sunkhuma hon jong heuvin tin. Mi phalou ho hi ipachat chatna thusei hon gamtin isei lele a, Koubru mol lang, hoilang Thangjing mol lang iphah lele vanga chu mi umlou ahi. Tuna Thangpao hi kei in kahet chen sat ahile anu le apan iti het chen ding tam kapi le kapu hin na. Chule achen khompi houbung mi ho, adia Tuibong te hi thom ho lheh ding. Ajeh uvin via Sailanga pateu Oipu ni athang e seiyin, ama jong Thangpao phatchom dan le haosapu na it ding dan aseiyin. Tuibong KBC houbung ho jong hin, houbung secretary bana building secretary ahin poh laiya, tobang dammo hi atahsa a hung lhung kha ahin. Tuibong KBC ho jong nasatah a Thangpao umlou hi pohnatna lentah anei diu kagel in katahsan ahi. Hia hi tunia hi sopi u le nao ho jouse gamtin kisukhom uvin, phungtin namtin kisukhom uvin, Thangpao a dinga apite apute anu apate aloigol tamtah ahung uvin. Thangpao tobang hi chapa chanu nei thei ding hi Pathen koma taosoh kei leu hen, Pathen in ina mu hi nikhat tengle inchoisang nalou ding ti hi Thangpao a kona kasei nom khat aumin ahi. Hijeh chun kapi le kapu jong, keini atehse jo kithi louva kachapa atahpen athi hi ti hi nagel lhon ding ahi, gel lhon a khopi gel ding mo ahi. Ahivangin Thangpao hi mi mantam ahi. Tunia nasopi chang, na u nanao chang, nagel phah lou, nahet phah lou hon, natu nachate tamtah aja hilouva asang asangin Thangpao vui dinga hung kikhom ho hi kapi le kapun Pathen nathangvah lhon ding ti hi katin nom lhon e. Chuchu kei Sailanga kona kapute, kapennate, kapi jong Telsing ho, kanu jong Telsing ho ahi a chu tunia hi gambih lang chu kana masat sah a, Meitei ho thusei le ahapbah themkhat kahin bol be ahin. Koitobang pute lang hihen lang hoilang hijongle akilou sen e ti jongle, nana gel se behseh hiuvin lang. Kapennate khat athi phatna chu kei le koma hi phat ni lou sanga chu Thangpao kei na thu jong themkhat kahin lah be a. Gambih mina paten kakhonau thu toh kahin bol tha intin, tuin Pa Doumang, keinin pon kahin khu lhon le Gambih pate phat chu kisai ding ahi. Seikhel ma le Pakai min in kingaidam ute, ngaidam kahin thum e. KKL te phat ahin thum uvin, KKL te phat ana peu te. Kei hung ding jing katin, tuni phat a insunga vangsetna alhun hi keiho tohkhompi KKL hon jong pa chunga hin thil vailhahna neocha kabol nom uvin. Hijeh a chu phat hi kibichin lheh jongle kahin thum jing u ahin. Ipi hile tuni phat hin KKL lamkai lui a ana pang Pa Thangpao hi keihon jong ka it lheh uvin, ka ngailu lheh uvin. Atoh phatna ho hi insung mite dingin jong Pathen phattheibohna hihen lang, mabana jong Pathen in insung mite jong lhamonna ana peu hen lang, tunia ina dalha pau jong, ama jong lungmong in choldo intin, adalhah cheng aloi agol atohkhompi hon jong nampina hi Pathen phatsah ahi a le gunchu tah a kahin toh jing diu ahi ti chu kahin chomlam tah a kahin sei hen lang, kasei khel um le kingaidam ute, insung mite la thei khat in jong lah ti uva chi. Houbung te phatna, phat nei ding houbung secretary pu ahin. Ama toh um talou Pu Thangpao bepa jeh in ama on lou phatna. Tua houbung langa phat nei ding Sunday School Superintendent Pu Dempao in houbung te phatna aman phat ahin lut e. Tuni phat hi ngaitona va um poi. Pu Thangpao hi alungchang a hing ahin, Pathen in ahin khojoppeh chu lhagao thudol tah ahin, mihem mu dingin alungchang in atum a hing ahi ti thei lou ahi. Ajeh chu, a kidney, akal teni alang ni a fail na hi kum 2 val ahi tan. Ahivangin, kidney transplantation dingin jong pan thei top soh in alan sum tampi jong asengin, hospital ding jong Delhi lang hoi lang langa line ana lauvin. Ahinla, kidney lang ni a fail a, kum 2 val survive bol thei mihem kiti chu Pathen got lou vang chu lampi dang umpon. Chuna chung chuna chu mihem tena, mi lungkhoh hin nom, lungchang pha ahi ti hetna ahin. Agon hun laiyin, Matijang chenlut ti laiyin, Gambih number 8 Youth Department a, kei 2002 kumin secretary kana pan lai chun, Matijang houbung a pat ama khonglai chairman ham khat ahin. Tichun kana kivop jiuvin. Aman athusei khat kasumil theilou khat hi. Aum talou, U Thenkhogin, Good Samaritan Foundation pa chun, Thangpao, kuvain chu ro, atin. Ugin sum kanei lou chu kati le. Ya sum pohna lou, kei oi poh seh suh nin eitin. U Thengin chun, anop ning eihou jin atin. Ama hi agon hun lai peh, mi sapha thou peh khat chu ana hin. Ahile, ahung jin nei in. Houbung a 2006 in ahung chenglut in, 2007 le 8 chu Mission Work Committee a ana um in. 2009 a pat in, 11 a pat in, houbung secretary ana toh in. Silchar pha le nungah hoi aumna akiholdoh lal poi ti bangin. Ama jong hi lamkai them tah khat, lhoh nei tah khat ahi jeh chun aumna mun a kisel sot thei poi. Houbung a, houbung secretary ana toh a pat in full time atoh in. Houbung secretary ana le lhah lhah pat in Building Construction Committee a secretary ana po kit in. Adam theina ana jo lou mama phat in ol in kang in ahung kilheh in. Thangpao hinkho a hi Deacon Board a secretary hi sungin jong kana pang khom uvin. Kamudoh lentah khat le, kadinga kalungthim khat a ka idol a kanei na khat aumin. Amun le phat ajang a situation, adinmun a po a le, lunghang dah ve chu. Mai hi hung king me mun tin, nia lum lou. Ya, mi mul thim chi hi to. Isanga kum 7 langa chapan vanga chu, lunghan me lam tu teng le hin, mo hu ngam lou chu. Ahi chu meeting hung kichai le hin, ama hi nui lamkai nang pangin. Iva, kalunghan chu kilom tho na, anti ji. Ahi chu, ita chu kalunghan lou va le thu chu, ahi lunghan a chi pai ding phat na chu, kan bol thu ahi, ati chu. Tu le, ei, ita kilunghan a le, ilunghan ho koma in ngaidam thu, ama ngaidam thu hum tokah chu kichai lou hin ama chu, ahung lunghan a jou le maman, athu chu asei chen, ima lou thei lunghang lou bep bep, ima cha bol lou lheh lheh dan hung um thei in. Lamkai hina lhingset ahi, Pu Thangpao hi. Chun, houbung a hin, alam alam hin, ijakai jousen atoh, tong thei a nam lai sia atohna hin, seisetna ding mun khat cha nung adalha poi. Chuti mala in, abol ban, anunga lamkai hon, kabulhit jou ding nam ti joh hi, kigelna thei khop set ngen sin bul ana pat ahin, pachat um kasauvin, ka it lheh jing uvin ahi. Tukum pate nikho chun pate sese hovin program kikhen in lim lah ding atiuvin. Lim kakilah u le. Pate ho kum 70 a pat chunglang sese kho amasanga front seat katousah uvin. Chua hin Pa Haojagin toh Pu Thangpao hi tousah uvin. Ahile, khop khen hin lim kilah kichai chun polanga kalengkon beng thot thot in. Ei, akimi ham det vang koima cha hin kum kit ni ding ahi mo lou dan e tabou ve. Kei kimi ham det vang ahi koima hin kum kit lang te vet chep lou dan e tabou ve ti ipi tem kati le. Upa kum 70 ho lai tousah ve ti. Amang chu kihet thim tho vang hin ti. Jan hin Simola Molhoi a, JN Medicare a, admit ahi ti phat uvin, Board of Deacons hon, jingkah kaikhom kichai in, aga kive in. Chun kei jong, kaneipi toh kachen kive in, pung kah khat lhing, lhing dih pi hi, kakihoulim jou hin. Ahipoi, oxygen kibu puma pi hi, nang la, ahoulim lamkai napangin, nang anga khu la nachol val lou dem, kati le. Ole, kadalhah uva ahile, thipbeh nachang um le chun nom nasah jou lou ding ham, natha kidon tin, kati le. Kei jong mihem kahi chu la, nati lou ham, ati. Ati dan a o, kati le. Last stage lhung kahi tan. Kaham nom chan kaham le, kaham chai chai le kathi ding chu. Got tohsa ken jong kakigel lhahna khat ahi. Hichun tou tou in atin. Chuphat in keini jong, kanepi toh chun, atou lhon in, kihoulim la, houlim ban lai le, hei! Atin. Ati chu, ahai lah toh dan chu ama hin. Houlim chu la, ngang nom mong mong lou. Ai ma lal chu la kimu. Chan gei chu pan la ahi. Mi jong ngailun, jua, houlim khat in sei bang chu, thet jong nei pon, Gambih chairman pa, men chairman pa sei bang chun, lah tum dei lhen tum jong nei pon, hot tum jong nei pon. Thangpao hi, it um mong mong ahi Pa Thangpao hi. Houbung ten jeh chun, hitobang misin khojin ni teng le hin, insung mite jangna dopna ti dan in, ana sem jing, dangka 10,000 hi, houbung ten ana gon hi. Apedoh dinga ngense kahi toh kilhon in, insung mi, eineipi ham khat in, hung la hen lang, hichu, houbung mina phat kaman nau le thilpeh kapeh nau hin tin, kei kong kichai chai le, men department hon phat kilah ding kahin hetsah e. Amlou teng ahile, pate la vailhahna pun kakhu chu kahin bol u ahi bouve. Kaloite ho hung le phante. Phat jong um nalai in, thanlang jong kichai poi lai in, inneite phat ahin, inneite anom chan in, nan sei thei u ahi, phat nan lah thei u ahi, kiphalam hih uvin lang, phat jong aman nalai in ahi. Tu inneite phat ana peu te. Nikho pha eipeu Pathen thangvah in hen kiti jui ji. Ahin tunai kati tah nom lou ahi. Ajeh chu, Thangkhopao a dinga hi phat inei sun sun a nei kitao. Jingkah matah tah houin kidal a ama dinga hi kitao. Kagel dan a hi, hitin ol ol in hai hai intin. Kei joh thil sanap tang kati ahi. Tehse hon, na lui pul intin na thah na khel ding ahi ti. Ibola na thah pul a na lui khel ham ti chu kalungdonpi. Kei sanga masat vangin, ka um nom ding poi. Cha kihing kiti hi. Ahung let phat le katha hin khel intin, kasei hin khel intin, katoh hin khel intin, nomtah a umna tang kiti hi, ikinepna hi. Kei jong kakinem in, Thangkhopao hi, kei le neo a ka dinga kacha hon, atah pen jong ahi. Kakinepna pen jong ahi. Lekha hi asimdoh teitei ding ti chu kakihouna hon ahi. Tulen kachen lai uvin, service neilou te, sum umlou, chapang lekha kisim kha nom. Thinglhang gam a, sarong phom juhon hon, juhon na nei ding u. Thingkeh hiti chacha, alom hiti changa kikana, juhon ho kipe jui a, sum kiholpi. Ikonga champong len khat kipa, meilhou dinga, meilhou lui ati u hin, inkhum. Kisui a, kijoh a lekha kisimsah. Tulai in daisi mi nei tauvin, hilai chun chakri akiti. Thingtum hiti chang, phit, bang khat phit ni, bang khat phit thum. Jih ngal thing, kheng thing kiti nalai. Hicho chu kipoh a, sum kihol a chapang lekha kisimsah. Ajeh chu, khatvei le katha hin khel nate kiti ahi. Lekha hung kisimsah sah uvin ahile, BA jong hin chai ta, a service mu ding talou. New Zealand phai a Living Water High School a headmaster ahi. Kum thum ham, kum li ham, kum nga ham ahung pang in. Ahi chu chu la private a chu la private kihe ahi. Hiche lai tah hin jingkah la lou kakhui in, vai le loibong kakichin thinglhang a. Ka loibong chinna a hin, kom kaphah le kom a kataove. Mol kaphah le mol a kataove. Pathen, kachapa Thangkhopao, service kapen kati. Service kapen. Musa in, kaha taona pen ahi. Pathen aphat dan dan chu. Taona jal in service khat ahin kimu ta. Anaopa Songkuma toh. Nom hung kisa penpen ta. Ei jong hel khat kihai nom ta. Akiti le, kei jong kilhang lha jep jep ta. Ama jong ana hung khoh tou tou. Hihin insung a hung boi, hung boi na le. Tunin hichan kihi to ve. Tunia Thangkhopao angai la hung kikhom. Insung mite ka monu nei kho na hin. Thangkhopao ngailu hin. Apenpi Sonkhomang le Lheiboi ngailu hin. Thanglal le Beben. Chapa thum kana mo ngailu le. Ka chate insung mi ho ngailu hung kikhom. U le nao te ho jouse, nabonchauvin, ka kana nei hung kap uva, ka lesona nei hung leso u jiuvin, nachung uva, Jesu Christa minin kipa thu kahin phongin, nabonchauvin ka chibai beu pon, tuhin, insung mite ho jouse thakhelin, chibai kahin bol uvin ahi. Masang lai khang hile, tunia hi. Juna khang lai hile tuna hi. Pa chapa. Limthang Thangkhopao. Ka pu than la manonin. Ka pa than la manonin. Ka cha. Ibola ibangai ni jum so ham kati ding. Ka hei cha ka champong ka kila ding. Ka in ka lou ka chan ding hi. Ahin tu khangin. Pathen chate hi tauvin. Lai sauvin lungmon um tai. Thu seiyun lungmon um tai. Houlim seiyun lungmon um tai. Kipah um ahi. Thangpao hi. Aneo, neo thakhat ahi laiyin. Kan sao hou le rin a hun gija la kisem sai. An sem jou an sai a hung so. Kei leitol kiti ni so, leitol ana ka de lang so. Boi. Nunga helai thiri ta kati le. Ai chapa na a guitar sim chu ale mang chu guitar nung tham talou chu. Tu taka tham lou lai chu. Guitar sai thi mo lou kei chu. Ka kisei dan dan chu. Mi ana sei hi lang guitar sai sai le nga kati. Kho kasa le jing. Na khat ma hi ka bong chu le le la jing. Ama lam pa ma tu. Ka bong chu lang su hung le. A ke lan ho kha chu. Ang ka. Ka lunghang ka dala. Bong te te na mu lam na ka lo kha sa ka dala. Amani mu nan ka ti chu la. Ti chai de. Christmas ang kibol le. Pha ya mai ka kipu ji. Mai pa chi ho hi. Alongpu hi anelpi na kilai chu. Mai longpu koi na. Ama hi aneo jap ya chu along chu koima na pe lou ra hin ti. Asaga vai sum pho sa ka ra poi ve ta. Chi jala mai longpu pa koma chu. Ka sum hi kilan lou, mai long chu kin pu. Asaga va sum chu la ro, mai longpu pa chu pe a. Aman mai long chu in tu kan put dan hi chu. Ka ngaito le. A thilbol ho neo cha cha mi. Abon sei jou pon kati. Hichun, Thangpao hi. Ahung dammo ta nai le. Kei jong matianga kiu di chun. Phat jousen kam pon. Ahin kam sung ka hin ka ve nai le. U le nao ho ni ngailu dan dan o. Ama di di hin na ngailu ve. Amasa har ma hung dammo chu. Group khat hung taona me. Amang masa ho kitol lou group khat hung taona men. Amaho kitol lou khat hung kitaona men kit. Taona jal a tun chen ja hai e kati. Nupi hong le houin a ka taopi, ka chagin ka taopi ve ti. Taona jal a kona hi. Tun chen ja hai talou ding mi chu ne ne hi. A transplant le kimu jou lou. I sopiu, Sakolmang langa mi khat ka kihoupiu le. Na thisan u kitoh poi ta. Doctor hin cancel pi ta. Abana ra kan ho lou le. Ka mounu hin. Kei pang tang kati. Anti. Ama dinga ka bol kit lou le. A thisan chu suhtoh thei hi. Ati a chu ka bol bol lou le. Sum le tampi kisumang ta. Akhong khom nan. Doctor pan. I khel lou le khel thei lou hi. Lhani val chi lou le ti chu. Ahile sum le tamtah kiseng ding na. Lhani le le chi le ja pang dan ta. Ka khel sa dau le. Ama hin asei khat chu. Paominlen nu hin. Eipe ahitan. Ka kilah thei lou thu ahi. Eipe tai ta ka lah ahi. Ati. Tuni chan geiya. An neipu dinga. Ahinna, kiphel thei ta, lungin gel thei, ka mounu, Pa min le nu nei kha chunga jong, Jesu mina tuna, athina hi kipa thu kaphong ahi. Athisan hon kitoh le, ama hin napi le ngai tani. Delhi a um sungin, Delhi a nurse, hausapa chanu, Thangpao naonu, AIIMS a natong. Transplant ding ahin sei ve. Apa min ti tong o, Chochong. Ale. Ama chun akisei hinte, doctor koma. Kum hi ahi tam ati ve ti. Apa hi, ju jong na lou, ja jong chep lou. Athengse le hi, akum mang kum 70 ahi ta. Kum 65 jong kala tapouve, ati kalo kichai ta na. Kum 70 hola vai lakin kape ding ta chu. Kathisan kiti na. Asun ko mang ti le, diabetes hi kit le. Ahi ta hi, ol ol a hung kikhel hung khel. Ahi ti mo ri phat le, ahi mo na thum le len tin. Ahi se de phat le, ahi se na ka hum ji ta. Hiti hin hung min ai le. Tuni hin, hichan gei hung bol. Adammo sung hin, anu don aman hung ding non sei nante. Ka monu nei khat vang ka pachat. Tengse din. Thangpao hi jana imu lou mi chu. Sun le imun tin jana imu lou. Akoma kilung chu hin peng peng jeng. Hiche hin thu a kum hijat chan gei hin thu a. Kum hijat chan gei hin buipi hi. Pa min le nu hi. Ka pachat lheh jeng in. Kin jong ka jo ding ka tahsan poi. Numei dang hon jo jo le jo hi lam chu ka lungdon lai ta hi. Hia chu tuni chan gei hi ama hin. Aji an kichan thong ai tai. Hichun, Pa min le nu chunga kipa thu ka phon ahin. Thangpao hi ahung dammo pen ahi. U le nao ho, houbung mi hon nahe de khan u chun. Amo atam atam ahi. Phone a mi toh kina na ko. Akal khat a phin. Akal khat a phet sei. Thangboi tu tin sei ta ngo. Kisei de ta. Ahi chu chun ha ha ten ka pho pho jeng na hi. Tuni hin u le nao, houbung mi ho hiuvin, khosung mi ho hiuvin, jelewe u le nao ja chom chom te ho jouse, u le nao te ho jouse. Thangpao vin, phone a ka thei poi, na tokhom nau ka thei poi. Na lunghan nau tamtah seidoh ding ka tahsan in ka kinem. Tuni hin, aman ngairam athum thei talou jeh hin, athi ni hin, na lungset nau lentah in, na houset nau, na kinah nau, na kihoukhel nau jouse u, Jesu min in ama khel in ngairam kan thumpeh e, apa hina in ngairam kan thumpeh e. Tunia hi ka ngaito le, ama lhabing noiya cheng kahi chu, ka inchen nau hi. Ama lhabing noiya, ama angsung noiya cheng kahi. Ama neiya kata. Ka gel le, ka tute hi mi suh ding nau lou. Pa min in ahin, Paokai ahin. Vaneihoi ahin, Thongmunsang ahin. Ka mi suh ding hinam. Lekha sim lou, lekha sim lou jou ding nam ti hi, ka lunggim na lenpi na hi. Sum hol ding kei la ka ti tan. Khat lou a sum hol chen lou le kinung no ding ahin. Koiman a sum hol a eikou lou. Matiang a ko ko ya. Khat be jong sum hung lon tin kou tang bo. Na khat koma sum lon jal jong min na nung no ju ji de. Ai te mong phat ju kita na. A guarantee kita. La lou kita cho. Anu la chu te ma hi kita. Sum le pai jong kihol thei te lou. Hia chu. Alenboi nu hin achanga hi ipi bol lou ham. Ka gel le, ka tute dinga hin, ka pon na lheh jing. Iti lu hitam. Lekha sim lou jou lu nam. Ti ho he ka gel le. Ka boi lheh jing in. Hijongle, Pathen a kinei jin, Pathen mai pui tauvin te chu Pathen ngan si nau kan hin ti. Tuni hin. Ama lou, alou chona lhing lou. Sum pa pai pa kila jing, kila le jing. Sum ka lungdon phat lou le. Sei le le Lhingboi. Achang lhon a ka kipa ran dan. Ka lungdon sa phat lou, ka mo dal bu ja lou le. Amanin in tu biu le ka hing doh jui jui vin. Ai chu kisai lou chu. A kilep bep bep ki ji ta hi nai. Kichi ki tho tho ji chu. Hiti hin kho kimang nei le. Amani chung hin jo. I lungset ho a len in. kipa thu kan phong tin ahi. Chule Thangpao ngailu ho jouse hi, atao peng ho, ave hung ho hi, tuni le nahung ve uvin. Hichu, China ro nu ta 500, 1000 ahilou le 100, 200 nape. Mi ve chil ve kipe le kape ta kiti hi chu ahi nai. Thangkhopao chunga chu chim lou chu. Tuni a hung le asum pe, jing le la le hung le pe kit. Thai ni a hung le pe kit. Tuni hin, vei jat nape uvem tin nakirong u le, vei jat nati ta diu ve. Abang lou hin, vei 20, vei 30 kape nati lou um di. Kape tai tim lou hin. Hiti hin nalungset uvin, nahepi uvin ahile, mi nalungsetna ho jong hi tuni hin kagel doh in. Tuni a hi, kachapa tahpen chu la, ha kan kap ma kati le, adammo lai kap chim sa kahi tai. Adammo lai kalhi jong lungkang sa ahitai. Tuna lungding um talou. Athina hi, mi adam lai kikap chai ta. Hichun, tuni hin, tese kihilou lhon in, siling tamtah kana katin, akichei tho, kichei tho ran ham tan. Hijongle nei hethei bouvin lang. Neilou ngahlou te kahi ta jeh hin. Tulai a hi, tese hon kosa hangtang kati ho jong bol le. Kei vangin, kachapa kangailut louna hipoi. Kanei talou diuva kabol nom lou. Ajeh chu umtalou kichu. Umlou kichai bep kichai. Achu. Hichea hin kabol lou lou. Hijeh chun, tuna hi, insung mi ho lah hi, ading masa kahung pan tu hin, ading nom jong khat le ni jong um khan tin. Thingkotang ahin, Lerkhulun ahin, kamonu ahin, aban ban a hung dingdoh nom nalai ding hiu chun. Phat sot tah hin tapong katin, tunia, kakinepna pen kamin manna, Tila Jangkhopao kahin, ahung pen phat in Thangpao pa kiti ahi. Kamin manna nahin, tuni nei dalha ta. Mihem hinan kapuna lheh jengin, ahinla lona kathei pon. Hinkho neipa Pathen adei banga kinai ta nahi. Hijeh chun, Thangboi, tunia nang hi nomtah a kichol dinga Pathen in hol ahitan. Jan nei mu ho jong noptah nei mu ding ahitan. Nakhoisat sat ho, nakhoisat talou ding ahitan. Nachena ding gam hi gam nom ahin. Sun ni kim louna gam ahin. Akot jouse song man tam. Alam din jong sana em. Khopi ning di hoi. Jesu vah jing jing muna nachen ta ding jeh hin. Damsel in. Kipah tah in chen lang. Naralhat neipi, nachate, nanu napa keiho, nei ngai tahiuvin, damsel in che tauvin ti hi, kachapa. Kan vai lai lai, kakipah e. Hinkho jouva phat masapen pen i Pau Pathen thangvahna kahin pe. Tunin nahung lutdam uvin nabonchauvin chibai jong kabol man pouve. Tuhin nangho jouse nabonchauvin chibai kahin bol uve. Tuni hin ken seithei ning lang hilang, hi thusim hi sei ding ahou a, kahou ding ahi, ahinla mi lah a kadindoh teng le thu hi sei masat ding, sei nukhah ding jong kahe ji pon, dinlou ding jong kanom pon. Tunia kadin louva ahile kahinkhoa kakisih ding ahi. Ajeh chu kaji hinkho akichai ding ahitai. Tunia kaseilou chu tunia dinga seilou ding ahitan. Katehpu kapa in ahin seisoh kei tan hijongle tuni in ka inneipu damlai a taona ana manpi ho angailu, ahiloule alam alam a ana lungset ana khoto ho hi masang jong chun adamlai jong kidang kasa in keihon koiya din jong thilpha kabol jou pouvin ahivangin ka inneipu mihon angailutna alungset dan hi kavet le kidang kasa in ahinla. Chuche lai sang tuni nikhon jong kamu dehset kit in. Ahung jouse jong khut kivin ahung pouvin, thil choi khat neiyin ahung soh kei uvin. Na thilpha bolnauva Pathen in phatthei naboh hen lang, natha najung nahin sen uva, thilpha toh nahung bolna chung uva keihon lethuh ding ima kanei pouve. Insung mite hon Pathen koma kataonau chu, Pathen in nangho jouseu phatthei naboh hen ti chu ahin. Adammo akijen lai hin, keiho injo katehkhun asei vang chu. Test hi nivei kachai hon in ahile, sum kanei hon lou phat hin, loan kalah hon le, loan lakh 10 kalah hon le, ama hi alo 60,000 lah chun 40 kachang hon. Ahile home dialysis ahi phat chun sum ahung lut kit tan, health card jong kimang thei pon. 40 seh seh chu ama lou chohnan jong ahung poi. Ahile iti kahung kimanchah ham ti chu kagel le, Pathen hi keiho a dingin apha mong mong in, Pathen koma nei jumso hih uvin katia kataona Pathen in eisanpeh uvin tuni chan geiya kaji kijen thei ahin. Ajeh chu keihon kanei lou vangin Pathen in u le nao pha, sopi pha eipeh uvin. Kaneipu hi aloi apai hon jong angailu uvin, alungset uvin. Alakh 5 piloi, 50 piloi, ahiloule aja, asang a piloi hitia hi. Koimachan kapetai tia kisih louva, avel vel a neivetpi jeh uva tuni chan geiya kaneipu kijen thei ahi bouve. Chuche keu hilouvin bazar a kache le, napa uvin ipi aneh thei em, atiuvin, aneh thei ding hin hol a, amejoh banlai eipeu, ahiloule sangkhol chohpeh kisan, von chohpeh kisan jong aume, min angailut dan hi kagel le. Kaneipu hi avangpha in, mi jouse ngailut, mi jouse lungset achangin, ahinla tuhin kagel le, ama nangailut pen o, mi jouse nangailut pen ama ahin, ama kichai le keiho hi kagel ji le, lou kidalha nung tabang ding hon kakigel in, kagel le kalungmang jel in, iti hinkho kaman diu ham ti hi kalungkhamna pen ahin. Ipi hijongle nahon jong na insung maicham u hen lang, nataona uva neihin sumil hih in, neihin bel jing uvin ti hi kataona ahi. Chukit le, houbung mite hon jong eingailu mama uvin. Hibanga genthei hahsat katoh vangin koiman kachim e eiti pouvin, houbung mite hon jong taonan eiha geldoh mama jing uvin, taona eiha manpeh mama jing uvin. Eiho jouse, ahiloule khosung mite hon jong eingailu uvin. Itaona jouseu jal a, kaneipu hi koimachan tuchan a hing dinga gel lou, koimachan mit lhung lou hijongle akum 5 jen, home dialysis kahin bolna hi kum 5 jen, tukum hi akum 5 na ding ahin. Tuni chan geiya ahinkho ahin, itaona jal u ahin. Tuchung ahung ha dammo chu ama hi ijou kisei sei kom ahin, min napa pha na mo tile, apha nai tile, ama la peng leu lou, ahilou le agim e tile, ana phadom min ahung vet le, ahoulimpi na pang ti tabang ahi. Ahinla, angaina dan in chun kagel thim in ahivangin, tuchung ahung dammo hi Sunday ni jingkah chu adammo le jing ikikhop da ding tam kati le, ibola kikhop da ding ham. Ikitho theina na le kikhop ding ahi tin kakikhom uve. Ahile, anilhah lang chun agim tan kakikhom tapouve. Hiche nia pat na chu gimse ahi. Ajan imut lou vanga chu adanga chu chomkhat khat kimu ahi. Hiche ahung gim a pat hin jan jong ka imu ji hon tapon, kah le chulai common room a hin kalum ji hon, taona khat khat na kalum ji hon in, chubanin ahung gim cheh cheh phat in, sum le pai la kanei pon, lhangcha ni chun, vai hin Doctor Tingyao koma kapui uve. Kapui u chu sumse kichang neilouva kapui u ahi. Ahinla kanao keni Doctor Seihule Lethingboi koma kasei, ana pui phot phot hen ati jeh chun. Kapui uvin ahile, Doctor nu hi cha pat a chu lungdong thim ahitai. Ahile, kei mit ding jong chu anom kit pon, chubanga gim vang chun. Kahung kile uvin, nilhah lang le aboi le hin sei uvin, nilhah lang le admit taute ti. Ina hi ka um u le, pung 10, pung 9, pung 10 lang ahung boi kit tan cha chu. Kapui u le admit tan. Doctor nin eikou lut in cha pat a chu alungdong ahi. Ama hi a-op ma tui um in, a-op ma tui um chu hat langa pat na hi lung ahitai ati. Cha pat na chu doctor nu jong i-admit nom be pouvin ahivangin, ka naote ni jal a chu, doctor Seikholet le Doctor Thongboi jal a chu amani i-admit na na. Ahile tun jong ka bill jong khatcha kan ran pon kan mo da ta. Hiti chu ahin, Saturday ni jan, Sunday ni jan, ni ni le jan ni hi lum jong lum thei lou, hitia chu hinkho mana tou, khovah jal jal, kei jong ka toupi khovah jal jal, hitia chu, ahai hah toh. Ka genthei mama jeng lhonin, ka koma ho jong ka suboi pha lhonin. Doctor nu jong chun, na jet na ve va hon jong, asuboi pha thei u ti jong chu asei in ahivangin, ka koma ho jong chun ihethem mama ve ti chun, ama hi alungchang a ahin vanga chu ka gel lai le oxygen a hi hinga, alhagao jong hi umlou hitam ti jong ka gel le. Amitsan kalkul in hiti chun, ahoulim le, ahung jouse hi a-welcome in. Ken eu hih in ham hih in kati jongle ama hin. Kiham geh ta. Kidam kihing geh uva ibola kiham da dam ati. Hita chu. Aboi behseh phat chun tujan chu. Pung 5 makhai lah hin doctor nun eikouvin hospital lang, district langa eipoh lou ule. Ama hi boi geh hitai. Igan lou uva le ati tai. Ahile ama hin alunglhan akihet kei dan hi. Che pou te. Iche uva le lampia kaboi ding ta. Hiche dinmun a hoilang kasuh dan. Hiti um taute ati. Ahile, ama nopdoh umlou chun keiho jong hin. Aphat phat nan kasei uvin, kholanga ilhun uva le. Oxygen jong hi asang pen a ikoi jongle, ama dinga hithei talou hi. Kholanga hung leu hen, ima jouse kikim ahi, tahi kajol jol uva le. Ama nopdoh talou chun kahin jong tauvin ahile. Ilupsah uvin ati, ama hi alup le, aboi ding chu kahe. Kalupsah pouvin, ahile, ambulance a kapo, hospital kapan, kamu lou le. Alup, atou muna dop ding chu ahi ti. Kalupsah, kalup. Generator a non. ICU ward a lhun a hi. Nito sa ve, nito lang sa ve. Kiti hu man nai lou ai ta sa pei pei jing. Tin ka dei pen si hiam ti le. Ale ni hello, ni an ni. Ni an a si a. Ai le. Ka boi a, ko lo jong ti. Kila lo le ka lo boi ni. Kala lo man ko ka gen le. Ai. Hiti chan kan jan vangin, ka lungna chim poi, ka jan chim poi, ka ngailu mama jingin. Ka neipu jong ka chunga kipah nan tin ahinla. Tiam khat na, lungmong na, ka bol doh jong le aman jong eingaidam intin. Tunin, chan geiya ka kijen dan hon ho hi ka gel ji le, hahsa mama jing ji, umlou sunsun a ka kijen chan jing hi. Pathen in, kham kham a eipeh hon a kahung kijen ji hon hi. Hichun tuni chan geiya, eihin pui jong. Kei le ka insung mite, ka neipu kijen na hin pui Pathen ahi jeh. Ka phatchaina dingin Pathen ka thangvah in, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei. Ka sei dinga kilom tamtah ka sei lou jong um intin, alhingin nei la peh uvin lang Pathen in nabonchauvin phattheina boh hen lang, ale tamjon phattheina boh tauhen, so ka houlim tau hen tin, chan chu tante. Hi tam. Keiho insunga dingin, mi sing khu jing ni khat tu ni khat dan. Jongle, seilou theilou khat ahi chun neocha khat in sem kate lon, kahung tampen seitan, tu kamu mun tampen seitan. Tuna, hita la pau hi, keiho hi, ucha, pasal le numei ni kahiuvin. Kapa Dimkhotang ahin, kanu Hathem ahin. Ya, ka u ahin, ama bana kei kahin, tu bana, pasal le numei ni la chu, kei noiya hi va, numei va pha hin, va pha noiya, ahin Jamphem ahin, ama noiya, Tamkhongam nem va khang hi, pasal le numei ni, hung hi veng ti chu khat. Keiho um sa hin ro themkhat kan sei hin tin. Hiche va hin tunia hi ei dalha pau hi, ka chunga ka u chala atah pen pen ahin ama hi. Hung pen a kipansa leiset nikhon man hi kum 10, kum 8, kum 5, kum 6 a pansa hi. Ahin kum man hi kan vel le ama hi chapang cha ahi. Hijongle a gol pai te hung tina behseh lou. A gol ho toh hung kibo behseh lou ama hi. Mi gilou ang hi pon a gol lah chun ka vel le. O, ama hi mi phatah khat hung hinante ti, ina ka kinepna kei hin Papau hi ka chapa hi. Hijeh chun akigel bang chun ama hi. Hiti chun lekha ahin sim in, a lekha sim jong hi, asimna sunga hin aphel behseh pon, class 1 a pansa, BA tah a hi, hung phel lou beh ahi ti chu, apaneo keiman, ama chunga lekha sim chungchanga, themkhat ama umtah hijongle, kipa thu themkhat kan seina hi hen lang. Tengle kan sung uva hin, kasei hin, Pau kati ni khat vai kachen, insunga hi boi, insung uva hi sei ding neocha cha, nanaote lah a hin sei ding tampi aum. Itile, ikimuto uva hi seikhom ding tam kati le, he pa, alam pipi hung um nante, hung kiram nante, akiram phat le, vetaute, tin le, henge, henge kati le, kadalha hi. Insunga hi neocha cha, naote ho hi, thungai lou, ilou tampi um in ahile, hijeh chun, ama toh hin bei khat hi, insunga hi, insunga hi, kholai len le la, ama la hi houlim le sa, eiman la houlim le a, ama hi anaote lai houlim bolsah ding, ina kanop ahi, ahin ama hi la, ina hi, vangset ding tan, ina ka ne, sei ding kathei tapoi, insunga Pathen program bung, Pathen in thilpha in gel tan tin. Kakipana kei khat chu, kei jong hi, kaneo a pansa, khamna thei kiti ho hi, kuva sang kaneh lou hi tun chan dia. Le, a u jong hin khamna thei chu bol behseh pon. Hijeh chun, ama jong hi, hiche banga chu, Papau jong hi, khamna thei hin bol mi chu ahipon ahile. Tua hi, kakipana um ding ding ding. Hijeh chun, naote vang hi, adang dang thi ne, um bel ding ding. Hijongle, ama vang hi, kakipana pi chu. Khamna thei ma ho hin bol behseh pon ahile, Papau chunga hi kakipana lentah kan phon tin. Tuna hi, ding dang kathei tapon, ama hi. Kapa thona kathou nau hi, katang, api ha lou lai ji hi, kanu be le ti ko ne le. Pi an ko ti le ko ka, kanu pi ko ne. Sei ding tampi, sei ding la pi, kasei, kati ha, ti hon le ka ngai pi. Kalung a lungmo sei jing, sei ding lam gun ka pui. Ama vang hi. Agon la pai la mi kong tina lou hi. Ang di la pansa hi, lou sei na vin. Nunga ko la la lamkai jing, houbung la jong pang jing in. Ang kimen na, ang kimen na sisan kan dan le. Aphamo behseh poi. Ago tong tina lou, apai tong tina lou behseh mi jong hi chun. Hitabang vang hi, Pathen lungset na ken sunga jong. Ama ban hitabang hi, thum beh, li beh Pathen in, in sempi le ti chu, Pathen koma kang taona hi hen lang. Tuni ama chunga hi, kakipana ding ti chu. Neh le chah khamna thei bol lou hin. Tuni athina pa koma tina, alamjotna hi, voi ponte, ti hi, kakinepna, katahsanna khat ahi jeh chu, ti chu, alamjotna lang vang hi, voi ponte ti chu, kipana kan nei. Kan tung tin, kan tung kan tung nong le, voi voi ta hi, kan tung tin. Isei nauva, sei ti lam le, na lam ti. Isei na chang sei chu, Pathen boh pi nang, kan seina ho ni, neo ta kan seina, ichan chu tante, kakipah e. Khenkhothang le Lenkholun seinomna nei hon am, seinomna nei hon am le, phat na kipe hon e, Pu Thangpao pan, nang na ngaicha hon e, kasei dingin. Pu Thenkhothang le Pu Lenkholun, phat kan pe uve. Tuna houlimna, ichan chu hin tin. Eimuna kona lhahdohna le lhanmuna kin thempu hi Reverend Thangkhomang Haokip, Pastor KB, Gambitna Mol KBC ahin. Tuibong KBC Centre Church Pastor Pu Reverend Lamkeng hi. Dalha chu ama nasatah in adammon. Samaritan Hospital a admit ahi nai le. Hia chu Pastor teni hung kihoutohna, Gambih Pastor pan tuna lhadon le kin eineipi diu ahi. Ama chunga houbung Pathen kipa thu kan phong e. Tua hi, kong hi aneo tah in anung podoh kit tauvin. Ahung lhun tah hi, thi ivui, ipodoh thei lou ding ahi. Houbung, angailou hung kalsong u se lungthim tan bu jeng le. Tamkhat, isopipa ngailu nia lin ana thu u teng. Kong ahung lhun lhun le. Anto le, anto jou le. Pastor pan lhana program an bol le. Ichi pe du lhana ivui diu hite. Chun tamkhat ana khong a tin lasa ima jong um thei pon tin, ana tou u tin. Umna thei thei a bel u tin na. Alim hoilai lam a bel u tin hite ti chu, Pakai mina tepna kanei uve, Pakai pa. Jingkah pung 10 le, hilai mun a hi. Amun a le, houbung te hi, hitia. Thanmang ding chu Nu Khopin, Women Chairperson mu hite. Chom ngai je, lei kipana. Hijongle, ibol theilou thil hinkho khat Pathen in alah a che hitah jeh chun tuni hin, hiche lungdamsa hi ahing nalai chule adam nalai eiho toh umkhom thei le kihkhom thei ahitah lou jeh a chu, hiche koidohna ding le vuidohna dinga chu kisalal ihiuvin, ikisalal nauva iprogram u chu ilungti bangin um thei hijongle, Pathen in eilungset uvin, ahung chalchal in, tua hi itobang kin, lhadohna kin chu inei thei diu jeh uvin, thina chung hijongle Pathen ithangvah uvin ahi. Reverend Lamkeng hi ama kin ding ahin, ahinla tahsa dammona anei tah jeh chun hospital a aum tan. Hijeh chun tuin kahin phone in bol in, Pastor pa nangin neina lahpeh in tia ahin sei chu accept kabol in, hitichun kin ho hi la thei a ama khel a kahung um pan ahin, hichun houbung lamkai ho nahiuvin, mun chom chom a haosa henlang lamkai jat chom chom, chuteng le minu mipa nungah gollhang, isopi pau, ES Thangkhopao, ngailutna jal a jingkah patsa iboi pan uva, gol le dai hin, chuteng le jat chom chom in eisupport u jongle, akin hi ichai thotho diu ahi. Tua hi phat chomcha, timei tang katin hin lang katin hiche kin chung kichai le, lhan lama chu joa lamkai pu nan sei banga, iche uva, alung damsa vuidohna le kin ho chu inei ding u. Jou teng le chun hilanga kile kit uva, phat chaina, agei hena inei diu hinte. Hiche dinga chun Pathen thu in hitin asei e, mihem hinkho hi anikho jat tepcha ahin, ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Avala ahin louhelna dingin nangma nachan ding tehtosa nakoipeh tai. Chule Psalm 90 chang 10, kahinkho kum 70 bep ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahing ji e. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim gentheinan adimin, ache loi loi jin kalengmang ji tauve. Chule Ezekiel bung 18 chang 4, ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang achapa hinkho hijongle, keiya ahi cheh e. Ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Pathen in athutheng kisimdoh ho lhah in phatthei boh peh tauhen. Tunia iseidoh nom u hi, gollhang hon kangkang in hin bol nan tin, hin semtoh uvin tin. Tunia iseidoh nom u hi precious life, hinkho kiti hi mantam tah ahi, ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichun hinkho mantam dan hi ahinla, hiche hinkho hi Psalm 90 a chun ive uvin ahile, hiche 90 hi Mosi in ana jih ahin, Mosi khanglai hi kholang peh ana hitan, amaho khanglai a hinkho ho hi kum 600 val val tampi hinkho anei u ahi. Ahinla, tu Psalm sunga hin asunna hile hin, kahinkho 70 bep ahitan, adamthei tah in 80 bep ahitai tin asei in ahi. Bible them ho chun aseinauva chun, hiche Mosi in slide Psalm 90 jih hi, tukhang 21st century hi Pathen in amusah a ana jih hidam tin jong asei uvin ahi. Hijong hidang, hiding in tahsan um in ahi. Tukhang hi iven ahile, ihinkho hi kum 70, 80 atamjon akichai tan ahi. Mihem 100 hing um jongle koima jouse ahitapoi, ti hi kimu e. Hitoh kilhon a chu Job chu ivet kit na le Job in aseijin, Mihem hinkho hi Pathen in akoisa hin, anikho jat ahin, alha jat ahin, akum jat jong tetohsa, tepsa ahi tin asei in ahi. Hiche hinkho chomcha hi Pakai Pathen in ana semsa, ana koisa ahi ti hin Job in asei in ahi. Ezekiel langa chu imu kit ding ahile, ipi asei em tile, hinkho jouse hi keiya ahi tin ahi. Mipa hihen lang chapa hijongle, keiya ahi cheh e tin asei in ahi. Hiche mipa chu leng hihen, sap hihen, chule organization lamkai lentah hihen lang hijongle, Pakai a ahi hinkho chu keiya ahi tin asei in ahi. Eiho kithupisah thei le, eihon ikhamtan thei le, eihon isemtoh thei hinkho chu hipon, mipa hihen lang chapa hijongle keiya ahi cheh tin Ezekiel themgao pun ana sei in ahi. Hiti chun, hiche hinkho chomcha hi precious tah, mantam tah, sana dangka, chule sum le pai tamtah sanga mantam jo, chuteng le mihem in jong asem thei lou, tintan thei lou hinkho chu ahitai. Hin koidoh tadi bo, PUC langa chun nalunglut kit tauve. Chomkhat hung kit tadi bo, sopite ho. Hia chu, hin pan kit ding kating, hiche hinkho hi sana mantam tah, chule dangka tamtah a jong choh thei, ahilouleh jop be thei jong ahi tapon ahi. Hichun Job mama chun asei kit in, ipi ti asei em tile, tulai khangthah tamtah, anu apa thu ngai talou, nung talou, chule a Pathen asempa he talouvin, ama deidei in hinkho amang uvin, aleiset hinkho hi amang uvin, aneh nom nom, adon nom nom ane uvin, hichun kum 70, kum 80 hing man louvin, hinkho chomcha hi ajot uvin, thina lhankhuh a akijot lut dil dil tauve tin asei kit in ahi. Ahile, Hezekiah lengpa chu ive kit ding ahile, adam tapon, Pakai Pathen in themgao khat asolpeh in, ahinkho hi um talou ding ahi, tin gaseipeh tan tin ache tan ahi. Hichun themgao pu kalhung in gaseipeh tan ahile, Hezekiah lengpa hatah in Pathen henga ataovin akap in, Vo Pakai, ka insung kasemtup naipoi tia atao atao chu Pathen in ataona asanpeh in, apet tah chun akum athi ta dingsa chu ahinkho kum 15 akibepeh ti hi Bible a kimu e. Hichun sopite ho, hinkho hi Ezekiel themgao pun hinkho hi Pakai a ahi ti hi akicheh in ahi. Hia chu mihem khat in ahinkho chu keiya ahi tia ama deidei a aman kha le chun hithei lou ahin, Pathen in ahinkho teptohsa akoi jongle, Pathen lungtup ahi a, Pathen lungdei ahi ahile chun, Hezekiah lengpa bang chun ahinkho hi kijotpi thei ti tunin akimui. Hichun tunin ileiset hinkho chomcha ijot nau ahin, hitobang hinkho inei uve. Teptohsa ahin, koisa ahin, hichun Pathen lungdei a hinkho iman uva, ahing nalai cheng adam chengse in jong, kei hinkho jong thi thei hin mang thei hin, nikho khat le kichai thei ti hi geldoh soh kei utin. Hiche phat chomcha inei u hi precious tah a mantam tah iman uva le chun Pathen lunglhaina tampi kimang thei ding ahi. Mihem tampi in ahinkho mantam dan ahet jeh a aman thiop jeh in, lhagao hinkho mangthai ding tamtah asang asang tampi hi huhdohna thei in amang thei uvin ahi. Mihem tampi in jong ahinkho mantam dan ahetthem lou jeh chun, hinkho chavei tah in amang kit uvin, hiva chun hinkho tamtah suhchat vei theina le gal le tol tampi asemdoh uvin, chamna um talouvin gamsunga kitha kimat tia lungdon in alosoh e. Iheuvin, ningkum May lha kipatsa chu Manipur a jong Chief Minister pa le loi ho lamkaina in gal ahin semdoh tan. Isopiu, ingailut tah toh mihem 200 tobang in thina itoh tauvin, houin tamtah kisuse in, ihallhah peuvin, in tamtah ihallhah peuvin, hiti ho chun, hinkho mang tup lou hon, phasapi chu thil phamo in apudoh thei uve ti kimun ahi. Chule history a jong isimdoh uvin imu uvin, Hitler khang in Germany a nisih le hin Jews te mihem 5,000 that jing e ti akijan akimun ahi. Atam tamtah hi asang asang, alakh alakh tampi hi athat doh jiuve ti kimun ahi. Hiti banga chu, khonung in jong, ama chun gal ahin semdoh in Second World War chan geiyin, galpi nina chan geiyin, vannoi leiset chip den alhan ahi. Hia chu hinkho amantam dan, hethem lou ho le mangthei lou ho chun, gal le tol semdoh intin, chule thina le manna semdoh intin, jat chom chom a hinkho kichaina, gam kichaina, mihem manna semdoh thei ahi. Amavang ahinkho mangthem tah a, precious ahi, mantam tah ahi tia hethem ho jouse chun, mihem asang asang hinkho lhagao huhdohna thei in mang uvin tin, chuteng le mihem tampi semdohna thei le khantou machalna gamsunga sohdoh thei tia, tunia hinkho hi mantam tah ahi tia iseinau chu, isopi pau Pu T.S. Thangpao Haokip ama jong hi insei jou tauvin, houbung mihon jong angailu le uvin, houbung sunga phatchom tah ahin, khosung veng sunga phatchom tah mi ahin, chuteng le nam sunga dinga phatchom tah mi ahi ti chu akija tan, ama jal in hitobanga imu uva, chule Pakai mina baptize abol a, Pakai mina thina nei jin achunga kipa thu isei uvin ahi. Mihem hi thilou ding akipon, thisoh kei ding kihi. Hichun thini hi itobang hidam ti hi eihon ihet theilou jeh chun tunin ikigel phat louva tampi, phat tampi in eisunou jongle, kin ho chailhah thei neiu hi, hicheng thil khat ahi. Hitobang thil ahi jeh chun ihinkho chomcha hi eihon jong kiging jing um uva, hiche hi mantam tah ahi eihon jong. Mi a ding chule insung a ding, houbung a ding, Pathen a dingin mantam dan pa hi heutin, chepi jing ute tia isei uvin tin, mihem hina a seikhel um a le Pathen in eingaidam u hen lang, athu eiho jouse a dinga than phatthei boh pi tauhen. Tuhin houbung la 216, hiche chu sau hitin, hichu kan isah jou teng uva le chun Pakai henga taona kan nei ding, taona kan nei jou teng le, Joe isei bang uva chu ikijot uva, lhan lama chu alung damsa vuidohna iche diu hin tin ma kan nei hi. Sopi pau, T.S. Thanggopao Haokip hi khosung le houbung sunga dinga mi pamai tah ahin. Chule aji achate le insung mite ding it um tah ahin. Ka it lheh uvin, ka ngai lheh uvin. Hijeng jongle keiho tep theilou, keiho bol theilou, nangin phat nalah a tunia hinkho, aleiset hinkho lam anjona hichan a nachaisah a, alungdamsa hi, ahing nalai le dam nalai keiho toh umkhom thei le, gihkhom thei le, chengkhom thei kahi talou jeh uva, tunia hi, hichelai a inmun a kona kahin toh lou a lhan kahin jot ding tauve. Hitobang ho thina hijongle, kisisa toh thei le kingailutna neipeh uva, kiupdoh theina neikoi nalai jeh in namin kathangvah e. O lungset Pathen, hichun tuni hin boina jat chom chom in eilhun den uvin tin, gal le tol in jat chom chom in eilhun den uvin tin, hijeng jongle Pakai, nangma mi lungsetna jal a, kasopi pau hin, ahitia mihem ache a hung kile louna, ahitia thi, ache jouse, mihem koiman amu phah louna gam tuna hung lhung ahitan. Nangma masanga um a, nikho khat tengle keiho jong kahung uva, nang koma vahchoi le kasah uva, kathangvah nikho hung lhung ding tin, hiche nikho kasena ama jong dam a, ama, keiho damcheng sen jong hinkho hiti hiti kahet uva, hinkho chomcha kanei sung le phat chomcha neipeh sung uva hi, hinkho mantam dan kahet uva, mitin gamtin a dinga, huhhing theina le thilpha bolna lama kamanchah theina diuvin, neimangcha tauvin katiuva, tu hitia, alung kapudoh pon uva kataona ho hi lungset in neisanpeh diuvin, ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in chan ka lhau ve, ka lhau ve. Boina a chom chom jongle Pathen in eilungset uva. Hilai lhan muna hi, i sopi pau, T.S. Thangkhopao Haokip, alungdamsa koidoh thei dinga i um jeh uvin Pathen thangvah ute. Pathen thun hitin asei e, ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei in mon mang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva einimot lou diu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu hai khat sunga mit phat kal louva, ibonchauva kikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding. Chule athi ho chu mon mang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho kikhel diu ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei in mon mang thei lou chu kivon a, thi thei in thi thei lou chu kivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei in mon mang thei lou chu kivon a, thi thei in thi thei lou chu kivon teng tah chule, jona in thina chu avat lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina najona hoi ham, vo thina namidenna hoi ham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Pathen in athutheng isimdoh than phattheiboh pe tauhen. Tunin ingaitah u, itah u, ipau, isopi pau, T.S. Thangkhopao Haokip hi koima chekhah louna mun, ache jouse hung kine nalou muna, Pa Pathen in ahinkho lampi ajot chu chana koi ahitan. Alungdamsa hi ho, ahing nalai chengse le dam chengse ho toh umkhom le chengkhom hitalou jeh uva, Pakai Pathen in asei banga leivuiya kisem chu leivui toh chopar ding ahitai tia asei banga, tunia keima Pakai lhacha Reverend T. Thangkhomang Haokip, Pastor KBC Gambih number 8 in, ama hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kavui ahitai. Hichun ngailutna nei jousen lei chibai nabol soh kei ute. Taona kahin nei ding, cheu tah le gollang hon lei ahin buh kit diu ahin, nabu vang choi tapouve na. Hiche dungjui chun, banin, ahin buh jou tengle thu hi simdoh diu, iche kit diu ahitai. Taona nei ute, O loupi pen, Hallelujah. Kahinkho tuimai tabang nangin nasemsa nakoisa chu tuni hin, kasopi pau hinkho hi natep dungjuiya lhungtan, ama tahsa lungdamsa hi keiho toh umkhom thei talou kahi jeh uvin, hiche lai lhan muna hin kahin koi ding tauvin ahi. O Pathen, kisumona beihela nangin neilungset uva, kinte ho jong chai thei ding neikoina min kathangvah e. Hiche lai lhan mun hi asumang thei ding, asuse thei ding jat chom chom, keining phalou, hui phalou, migilou, migucha kona in chom khan in lang, thokit ni, ni nunung tengle mithi jouse, atahsan jouse hung thokit ding nati banga, hiche ni ngah a damsel a um thei a keiho jong vanlaijol a ama toh kilep khom thei a kaum theina diu kati uva, tu kaphat ho neipeh uva neichaisah u toh kilhona ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Tuhin gollang hon hin vuh tauvinte. Helin lhang tin kagal dole, lum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni kalhum jou poi leiset a. O iti lunghelna gam kadalha, gol deite toh nomtah in kaleng den. Pa T.S. Thangkhopao Haokip. Apen ni le kum, tarik 1 a lha 8, 1973. Athi ni tarik 5 lha la 8, 2024. Hichun, kin ichainau toh kilhonin, keiman taona khat ning kating. Kipa um tah in gollhang hon, lunglut tah in, kitoh tah in, na hin tong uvin, ko hin lai uvin, kisuhkhana, kitohkhana bei hela. Ahin toh jal uvin, gollhang ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin. Hitabang toh lou ding akipon nikho dang dang a, hitabang um kha teng le kilungtoh tah pang dingin, hung kalsong ho jouse le kolai ho jouse chunga temna le hetsahna kanei in, taona kanei ute. Hallelujah, hingjing ka Pathen, ka sopi pau, lungdamsa hi, hichelai muna kahin koi uvin, lunggim tah le thalut tah in na kahin tong uvin. Kisuhkhana, kitohkhana, imacha umlou hela, kolai ho jong nalaisah a. Chule, alung jong koidoh ama, phatah tah a vu um thei a, chai um thei jin namin kathangvah ahi. Hia na chu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Ale, chitao te. Lungmong mon lhang tin kachon e. Lungmonna aumpoi leiset a. O kachennau gam dalhang tin che tange, kap kit talou ding. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa hoi gam ngai kakinepna. Uiva bangin kaleng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga gachunge, gatou jing tange. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa hoi gam ngai kakinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O kagam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal napa hoi gam ngai kakinepna. Hengthoh cheh ute lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun eijong igalen diu, lei dalhau hitin. gam ngai chu pahcha hoi.